Ole Tinā Pulemau. O ba pea leo sa maka ukala. Se kau mawhai aku whai keu. Ka penga le sunga le kinga le pulenga. E wha pea foi whare kua o ngofo wha whengai o le pulenga sa whokula whai. Ia mali mamalu le pulenga sa whokula whai. E ka kou ke whesila whai ai le kai au le ngei. A pela sa maka ukala ya le la kau mawhai aku. La compesi.
Lea se kala lea. Mai numa. Eu ficar ile konga lea. Au mai ang keu ka ko va ngo fo wa le fai keu o le laula au nga wa ke ak ya ka pon mai o kala fai le se ki va ko le ala kawa amba ya se le kama ulu fango se al kama ilia ai se amba ya lo fa malu mai kualo ngauso le pusi le kama sa vesi ulo kulo ole se kilenga mafu ai le misa le kai o nga feo puai le kama mafa pea ka ke feka ya I o ngafa ai fa mai ga ko kofi ai le fa ga wa la ma ka fal makani o nga ke le kama sa vesi ulo pulaku fa ku ai longa malo ai ga wa malo si au le lilo mayava kalofa o inga lo longo ia le mafakia male mapuea kai o fa pe leo le mavaenga sa vesi o leo so ga fa fige o nga fa ngua wo fa longo wo mafakia lo ainga wo mafakia foi lo ngu mo kangaka ai sau elo e kaula kaua ko mai ao malo kau kuanga ma oi ai pa ia le pai folanga sua le ole kulia wale li ai ga kulo le langi kulo ulanga le langi moka fai kau le fio le ku maunga malaika ave fio le ku ulanga le moka ngamuali awa le pai ole kinga ole ainga ulanga le moka wow lele ai le pai mau ele ngai ku ai awe lo fa sao ma kau si dai au ko nga fa mau lulunga kau le langi sao se ma wale nge yaso se ia pa ia ngai ulanga le langi ale malai fonga i vai lo a fio ai fa se singa pu sua sa luar fa fonga le lilo mayava ala ka ya yo el fale a malai ga kau loa male mamalu ya ke sa fale ka waga pouco ale pule palau fa se singa ba sa lilo mayava sa fale ka wa mau ya ke o palau o pasa esa lang o kape papa o nga solo ai sa o lele o vala au le kua ile kinga o la inga o le o kausia li a wal fe kalainga ya vai sa fesili ya ile kofa sa fesili ya ai sa malam-malam mai so se mea kalau
O pole kosi. Ole kangaka whapei ole mukia ngaso. Whapei ole funga le vau. E whapei ngā longa funga mai. Ai aangi mai ai na makangi. O ngā lei loa lea. Ua le koi loa foi le mesa iai. O le mua, e le fuakia. O le kia e le seua. O le kawe vela le mangingoa. A o le maa e kongi whako le moanga e le koe foi mai. O ngā whapea leo sa mako kala. Kalo whailo kou sila sila mai. O le susu mai o le sunga le toeina. O le pulenga sa foku la whai. Le sunga e ata simeta a whamasanga. Ngō whawhawhea ngainga. O le pulenga e whapea whai o lako wharikua. Ma malo le pulenga e o kulanga whalupe. O le ngai su mai ngā tonu. Ma le wharikua ia ma lenga. O lola a inga whalea nganga lea. I ko kongo le pulenga. A wale ngā luenga lea kua. Whawhkai o ngau kou sinawhea. A pēr lea. Ia o lea kau mawhai aku le pulenga. A whaia le ao. La kou sila le siapo. Ia, whamoe lea kua. O lea kua. Nga ke wha ako a koa. Se lea a koa ma se whakawa. La mako kau mawhai aku. Ia, le ia lea. O le lau ka mu ka whea. O lea sa malu. I le maoka ngā luenga le sunga le kamao o le pulenga. O le wakakala. Mai lea kulangi o le inga sa kanga loa whea mai e kali ai le whakamalemo le kui mangua. A o le pinga le koi lalo le kui mangua le lakau ingo le whaiva le sewa ngongo. Le wakakala. Ai ngā lofi sa ai. Kau maa vai ai le kui mangua ma le mali e kua. Le wakakala le so. Ko whae le ngai kua ka ko ainga. Wa alu aso sau aso ai le mawhai o ngā whangaloinga mawhukanga inga ua vala e ala il vala upa ia lea kua o le ia lea o le ia le ma vai ai ma le lenga ma se onga ki ngā o leo wa kuua le malo ma ua vala au iai lea kua le kai au le ngei ma kou ke ngau I mele lei. O le afo ia se ma ki kivo le pulenga kasi meka. Ma le pulenga sa foku la fai. E ngau ai fai mele lei aso whapengei. Le anga o mele lei e vi ia ai Yesu. A pe leo sa mako kala. O le ala ke a ku konga ia. A wale wha moe ava ngā lima ai ngai kore ainga. Ia wale aso le ngei. Chao. Hey.
Kasilinga. Ya, malenga. Ya, malenga. Ya, alwa ku malenga. Alu. Ya lenga wa mai aku nga Vaega. Ya walinge yaso. Dalam mataku ini. Ole iya lea. Ya kap. Be ya ngo fa ya kul kai mi wasola. Ole ngau ngol to ina mal pulenga fai mele lei. Aya ko sila wale ako. Ya fa ako Yesu. Ole se lengi lenga ma au ia le sungal ko inga fa pe vol ngo fa fa nga. Malot pulenga sa fokula fai. Wale nge yaso mal ka ko fa moi moi. Ya, ese fulu afika la. Kau inga vi ia ile li ime uma. Ya. Ole fa alo nga wa ke ak. Ele kai fe au ka i lo ko sila. Pe ka yange. Ma ko ke kali kong. O lo ko wanga le lei. Ma lo ko sila mai le to ina. Ngo fa fe nga bar pulenga ngei. Ko ke vi ia ile kua nga mea o fo yak. Mo ko kalia io ko loko fa fikai. Apelea. Mo moli aku le konga lea. Le fa alo le nga o ke ak. Paulo. O fia kele ama ko kala. Ai alo faku. Alinga yaso marka ko fa moi moi. Ala le vala upa ia le ko le kinga. Ya paua. Ole foa ia le kua. Ia a ole ko inga. Male pulenga sa popula. Fa yo fa pelo. Ka fi mala le kinga. Le kausi lelo, kausi ali wa, kalenga ya ma. Le nga ko le ainga. O le ngu ma le kale sia. Mawa songa ngo fuanga mau le langi. Fa ma fanga fo le nga le li. Ngo fua lo ko fa ba. Alo fangia le ngai ko le ainga. Mawa la ko fa. Mawa le fa kanga. Ya wale kausinga le ainga le ngu ma le kale sia. Ya le leo ma le ngai ku. Ya anga le leile kua ma wale ko fa le sungal toina. Ngo fo fa fe ngainga. Fa le kua fa pe foi sungal ya wa. Ma lo pulenga sa fokula fai. Ya anga le leile lu lo la ko vala winga. Ya ma ko bu uma. Kai. Yo. Kamalo, sekolah yang nggak mulai ulu.
Ia le kongunga mal ka ofir ka ao ngai mal aso ngai. Le mal sunga ko inga. Ko maru ka we te mau ka le. Ai sia. Sul mo fo fa fe ngai inga. Mola ko fal ku. Kamla ulu. Ja. Le nga fe ka lai ke mo sola. O langia, malangia maokasi. Ila fau kang. Ai. Fai mai la langi. La le go ke al saure mukia mare akuvau. E. Afa kia foi ngalur kayo. Eu fikia la fo fuele ngonge. Ja. Mraulu. Re mai kau la son ngai mo fau kang. Se wai ai. Wai pe ai rungor ki. Where we for? Where wangele lo wa umma fau wong mang. Ai. U fa pe le longa mer kaos. Mraulu ma lo launga. Ka ko launga nga. Ai. Ai. O fa pe le se ka fi la son ngai. Alo mai. Lo sungal. Pulemau. Ya mesel mo fa fe ngai nga. Fa shafia. Mo la ko fa ku. Ai. Ka ngora mo la nga fa lalo. Ai. Ya. Pulemau. Pulemau sa fa kula fai. Ko sua la, fa kamari la, kari el ko sua kamafa. Pakai. Ai que? Ya, le la kia ku mala musara. Ai. Sua. Sua kai. Ya, sua kai ngau bon moriak. Ai. Ayo kai mengiki kemari iol malo la. Ai. Tahu fala lele. Lela fa faiko. Lela fa mo pe pula. Ya, fa ute po mul faike. Abel se lau ku apa. Fa oso se lau ku apa. Maleli mas ku spesipo. Ko sumai kalmai au. Faralo mau lungo. Le la luak. Ai. Se lau pus apa? Limas furu pus pisuk. Ai. Aí, namorou o para Le la lu fofa. Ya, oi, ya. Olha, uma cura. Limas ku se lau ku apa. Mraulu. Ja. Ko fa al pulenga. Pakai.
Tau fala lei. Kai. Oleh pasisi. Mamlaulu. Ya. Fapelo se makokala. Malanganga falalo. Pasisi le lima afi. Kai. Pal pulenga. Ya, alo mai ala sumur goinga. Pulenga malo se fasalanga. Ya, kalau tak kemari dia. Olau fa kemari dia la kya. Kai. Kai lo kau si fengainga. Mai se pelo sila doina. Alu. La mo msale la kya. Kai. Por sua kai. Rei pus pichu po lua. Kai. Ai fikai. I ol malo. Kai. Ngi ke kemari. Mai kosi wakule. Orang kau dah, sungai kau ingat. Kai. Lima siapa? Dua pisuk. Berkofar sungai kau ingat. Kai. Tau fala lei. Sungai kau ingat. Tu pasal saya luar Afrika lah. Kai. Kai le ngale lei. Pasal Kai kau si fai veau. Pa, saule pa, pa ya, ale sungai balawinga, kau sale long. Sungai balawinga. Berkofar le sungai. Kai. Tau fala lei. Kai dia luar kalau siapa? Luar pus pisuk. Kalau ngepasnya saya 5 senakala. Pasal saya 5 serau kala. Kai. Kai le ngale lei. Oh, kofar macam ya. Oh, lau sungai caki. Lau kofar ya. Lau kai dia. Kalau saya luar pus pisuk. Pasal saya 5 serau kala. Kai. Lau sungai pafengai ngayangi. Lau kofar ya. Berkali-kali kalau saya luar pus pisupo. Kalau pasal saya 5 serau kala. Kai. Olive. Lau sungai pafengai nga olive. Lau kofar ya. Kai. Tau fala lei. Kai ke. Berkali-kali kalau saya luar pus pisuk. Kusam. Pasal saya 5 serau kala.
Mula ulu. Ya. Fa pele. Kai. Si vai foi he kai. Kai. Laula au mal fakeu. Le ala fakiak. Luas fulu pusapa. Se fulu puspichupo. Awal mole. Ya. Wa ulo faro alo ngisho fa fenga. Gol gol ya. Kai. Isso especial. Lo suo la blavi. Amol mole. Ola be fau e fekalai. O ke le fala be lave ya oi. Pau o le. Le suo le sunga le fa fenga nga sidipa. Oi, sim. Amol mole. La falo al. Ko fa. Au malanga ya sau ala por kalame. Ako kele ko fa lave malanga sidipa. Mlaulu fa kaya fa mengaku mai. Kai. Ya, orang ko fa la ke. Ya, fa sidipa. Chale. Kai. Kor. Lua pus pichupo. Kai. Kai lava al teu. Lo pasa se. Lima será para. Kai. Kai keu. Ya, le la wa ku skalango. Ya. Fa fa ngo fa nga nga ko pulang. Oi le. Como será tá lá na bilab. Ya, ko slau kala le. Lo sunga la bilabi. Fa oso lua pusaya. Kasih pus pichupo. Kai. Kai le. Lo sunga farfa. Ya, fa penga foi. Kai. Lo pasa se le ko slau kala. Kai. Lua pusaya. Kasih pus pichupo. Kai le teu. Lo sunga sio. Fa penga foi. Ko slau kala. Kai. Lua pusaya. Kasih pus. Kai. Kai le keu. Sio. Lo sunga fa foi. Ya, fa penga foi. Ko slau kala. Kai. Lua pusaya. Kasih pus pichupo. Chile para os espectadores. Hoje está o teu Maulu. Ya. Por mora ya se fai fa que o bis. Oi, se vai ver o lá vamos. O mai a fai ver o vai. Ya, fa kai. Oi, a opso soangi pe a pusai malo final. So. Ai ai. Ya, se meu ia. Ya la lo. Mopungu ngai mofomai. Ya. Mopungu lo sela kala. Lo pasa se le luas la kala. Kai. Ya malau kai. Pusaya. Kai le teu. Siap lo sela kala. Siliako. Luas la kala. Lua pusaya. Kai. Kai lava. Ai. Kala fai pomba. Kala fai koma. Luas la kala fa penga foi. Lo kai lua pusaya. Li o foling. Dia forengi. Ya. Luas la kala. Kai. Kai le teu. Keu. Kai lava. Kai. Lua pusaya. Mau. Sua. Por mulher com lua será o calam, lo kai lua. Kalau siapa? Ya, lua será o calam. Kai. Lo kai lua saya. Lewa ngai kap. Lewa ngai kap. Ya, lewa ngakau. Pape ngafoi. Kai le teu. Lua será o kai. Kai. Lua saya. Vai foi se chama sonho. Ya, saya so sangi. Tá já o Oh iya. Perkuah so sangi kaya apa? Lua será o kai.
Lua pusaya. Alo lo tau ainga. Ya. Sai tele lava. Wa uma sosanga. Te ka kofa. Se fare kuole avo salaval, tenina le swafa. Ya. Lo pasa se le lua se la kala. Lo kai lua pusaya. Ai. Ai. Pase ala fa. Bo maia. Pusaya. Ya, o fa pera se makokala. Nganga fa lolo. Le mau mermir mersia. Suar ko inga. Ngo fa fenga inga. Ko fa ku. Pa ka kele la. Malia ngai ai. Fio mal kalma yao. Pura nga marosi sa fok la fai. Wala fella po mo. Ya. Wala nga nakula, malasa kala. Lo la fora. Ole. Mol aku. Ya fe kala ya. Ya. Wala makop. May siyang daw problema la yun. Ya lang ang masalaw niya. Kuya. Masalaw niya. Ya, makula. Ya, la foyo la fare nga. Afkai. Kala. Kai. Kia kongo. Kai faroal. Ya woma. Afkai. Pa mo nga ngai yaso. Pa mo ale kuwa. Ka kola la fo lu mo ale kuwa ngai yaso. Le la wa makal manguia. O fai o fo le fia. Yo le makal nga kula. Pa fa lo ngam lo. Kai. Mai. Para war mo koko. Kai alfa ko inga. Ma ile venga. Fai alo falo. Ya pangavo ilea. Ia le li me umba. Ma ko kala le so papea. Ole wa kapenga le sungal toina mal pulenga sa fokula fai. Ole me alo falea. Awal kama ya mai inga la mai. Kai. Ko malea. Momolia kurselengila. Kai. Parolo. Al falo la le sungal toina bal pulenga sa fokula fai. Langal ngai ku mai nga ka ulang ka ngakal ngai ku la ngai mai se. Ole sungai le pai la kusi. Ole fongal pulenga. Pa pe foi makanga wenga. Le la ma ko kam foyak. Kai. Sungal ngai aton. Lima se lau kala. Kai farolo. Ole sungal fa fenga inga mai kukuila. Paleli. Kai. Lima se lau kala. Ole sunga fetolika. Lima se lau kala. Kai. Fetolika. Da sunga fa fenga inga mai lango. Ya le sunga ya fe malo. Kai. Lima se lau kala. Farolo. Ya. Ole sosong i papela. Lima se lau kala. Mai. Ol papseli. E aí se fe fe awo mis.
Ngamra ulu. Pau ale la wa. Ka kori kore I. Oi, ya we. Ya wauma. Ya. Ya we ai faskai. Satellite ngai. Le la la sungal fa ko. Le masala ka la. Satellite. Mai. O ko fa ngalo ko fa fa. A ko fa ngala wa ko. La wa fisiru ngamra ulu. Ya. Ka unga fisiru mo e po fa ngamo mo ko sia ko pele. Alo que vai com peia os foi viau. Anga e kali me os foi viau. Ela kula ke kus. Sua foi o loko wainga. Paskai. Lima se lau kala. Paskai. Olo la fore. Paskai. Va kumu ila kanga. Awa la kanga le la kumu la songai. Onga fa pela sama ko kala. Kai farolo. Se lau kala. Mai. Pangala valea. Ya lo fa ko bela fala. Au lau fa lo alo ile so. Ya ile nga la inga sungal to ina va pe fon ngai pulenga. La so nga. Au le wa mau le mau piko silinga mau lunga. A le wa papa le fali. Wa le se wa ka le pepe. Au le kapanga le lo makua po le falo fa ka nga lo sia kamal ko mai pea. E wa mau lunga ai le so. Kapalulunga yau kiunga. Ari Ia malo wanganga. Ia malo wakaukala. Papea lea mai. Ole ko esea ile so. E ala lau falo alo mau lunga. Fa ku kumo le ku. paskai. Kai. Ko i fole sau mai le langi lo lau elele. Fa kumu I oa lo maoka maulawa. Kai. Awangi ngau fole saiko. Pa kumu foi le ku ngau wainga le wainga fou. Le asa mako kala. Mau apea lau fa kang. Kai lau. Alu mamau. Ya mangar fekalainga. Ya ku maki lau launga. Kai. Ele ngaka ole so. Au le kausinga ole ainga ole ngu male kale sia. A mai se le vai. Mangu kele ngai ko le ainga. Kai. Ya fa pe fo le sunga to ina male kulenga. Ai o malo lo aku le lo fo le ko so ifua mai manguia fa lava lo koko. Alo. Kalai ngamra ulu. O lewa fikalai fa mangianga. Le masal salo le ainga ngi fa mangianga. Le suak sunga fa fengai ngore. Tigar ngarenga. Tonu malenga le. Ko malangi fa mangianga. A le wo kalai lo fonga mlo. Mo fa pele. Ka ko wornga. Fa mangia le ko. Sunga ko inga. Kai. Yo ku pupu inga. Au mangarenga meleli. Wa ka singa la fu mamoi. Mawang yang ang sikeli. Au ongai ko pulenga borong fi. Ang fa fengai. Mawar ko fa malangi. Kai. Fa pele. Se wa Fa ku mangaku, fa ku aria. Mawar fa ku. Lei fa ku. Wa nga renga yali. Yang fa pele. Ai for fa, lo fa ka. Sila ka la. Marof kalai. Kai.
Kulunga ia le langi ole moka ngamuasi ngamuoli male mamalu al pai al ngai ko ole ainga imoli mauola le kala le lei nga fua lava le kaya sengi aile imala malamba kinga makala e ko fa file po ai mangaku le ola kanga le kayao miliama Maria Tinā Yesu ma Maria le tinanga sala o sa wai amu ia le ngai ko ta ainga amu ia ngai amu ia le ngoni ngai pe ao ia ngi ki nga fa pe nga e anga sala ai lo koi mai le ngoa i le kala le ola ki nga sala ma le au ma fua nga si ai le kunga mau
Singa wa papai nyai ki ai ulupanga bakaya o ngalomba wa makie pai kisa walanga le ngalu fule fa makaya lalo le sawa ole malu wa fai famei vai ko le malai nakakala masusawa ile avei awa ainga le mawalunga sosokuli al moka e pei opu ngai le malaya le ma e manga koe le loko le kamai kayo singa le lau malonga la sia pai pai o le moko kangaloa langi le langi kuaiva fai mai ngai a muai fapeange kulo nga fua lava le uai pai pai saya pa ia kumu fai mai ngai ko kuli folea mai ia fapea kulo ngale langi ngale langi ole malai vai lo ole ngamar fa falo polunga te bo ngai ngale masai sai ole langi ngale pa ole masinga ngale mafuli ole la le nga solo ao kulo ngalaba ngale langi ole fianga e fio ai fasina e susu ai le fofonga kaufa e susu ai kei e fio ai le aloli wow suia fai le fango ile kula faleri fiso maseu mangu fangai kulo kulo mai le langia o foi faku mabaunga kulo le pau le masinga
Kulau ngaia, le langia, o le moko le makua. Kulau ngaia, le fio le ilua, ma le ko lima. Talala koa, ma alo le male koa. Le fio le mapu, le kufunga, ma le nga ai malai. Kulau malava. Kulau nga, leo sui ale fango i a kuilangi mga mula ulu. Ma le lau kinga la le lei. I a ke oe sa fokula fai. Awa o oe nga pule. Kulau lava. Ole susu mai e whawhengainga. A awao, ma le kale sia iwa. E leo se foku. E leo se ua. A ole sokanga, nga ko kofi mai le langi. Whafufonga foi. Ma le lenga, o se alo e whasingo e whalkua i a ama. A whae e kia. I le sakala meka le whaipoiponga. I le whaife au. E sili ma la le lei, lalo le la. Tonu mawafu. A koe musu ia i la ua i le nganga o le kua. Tonu mamalenga. O laulua kofi. O laulua ngu. O laulua whasingo manga. O iwa. Tonu mamalenga. O au whaalupenga. O whawhengainga kaulangi. A inga ia. Kofi lau. Kapa au malo kangaloa sa sulu makaulangiu. Male ainga sale au ngai. Ole lupe whalele. Ale kinga. Ya ama. Ole kaulanga kangaka. Kalau fai. Lele wa moku ngele vasa le suinga ulanga le papa. Ole kui veve. Sa fai mala e fei lafio ainga. Lengu. Male ngaluenga le kua. Lele. Wale manganganga i le ombea ele fai upo mea. Aisea. Ele kauma singa le kangaka male kua. E ui lawa foi na peia kaulunga. Bangua. Maoia le wai whangalele. Di ia le kua. O lor soi fua manguia le fianga le kia kongo. Le kama. Ma le ngofua alo. E fai ma moli mawola. Ile soi fua au aunga kakua. Ile soi fua kausafia. Lele, wafalala ai la au. Inga ua saukia. Wafale ba. Inga ua kimuia. Wafatika alingiu. Ai suakia leo popo. Ela ina leo. Ai suakia le au makakao. E kole langwele. Ka loko le moe moe. Ile pule kuma lele le kua sidi ese. Ele ki oa ka vika malanga alanga. Kile poai. Kile poai. Awa labang ye koi ai se ua. Awa labang ye koi ai se sau. Api saloma. Kafia o kie. E sui ai oe. Ama. A whae ngalo le ki ngalanga kama wa susu. A whae ngalo ya keila kou le kama alonga mga wa. A oe ama. E le ngalo oe. Ile e kale sia lea. La yopu. Nga fo inga ia. Wa ave ese inga ia. Ia wha mangu inga le suafo le li. O le alal nga.
le whamalolo mai o le kalesia lea. Inga sei kako whamanguinga whakasi le suafo le li. Ma sei kuku wako makolima yo ao. Ia avengo pie lau avenga. Inga sei kuku wako rau kawau. Ia mama lau wambo. Na Yesu o lau wambo e mama ia. O lau avenga e avengo pie ia. Mai pa saungi kau kulai mai. Alo mai la ia. O lea o le a mako kau mau whai aku I kulanga o le so. Kai. A alwa lo foi le au lo pale le solo kiki. Pai ai o le ainga o le kasokanga. O le sokanga nga ko mai lengi. Ai alo mai o lea o le a mako kau mau whai aku. Ia. O le kofa. Ya. Pai o le ainga o le ia lea. E ko fai le ngai ko le kainga. O fai no inga le ia nga. O le lau kamu kafea. O le ia le mali koa. Nga mau ai lunga le wasai le sa I linga o se lau lau. E fai ai le lofisa. Le nga o le fia ko filau. E iwa ai ai ngal mali koa. Kai o saunginga ngai. Fai na ka kama. Kama o le fea ngai nga. Lau susunga le kai o saunginga. O lewa ka penga le kalesia. Le whaalo alo lea. Ia lo maia. O lau ko wha lea. Engele au wa. Leanga e whaina kāle la mafukanga. Palanga mamoe le kinga ia ama. O le isi lea ua fauaku. E lima afelo mo pasisi. Sisi lunga le ia la. Le ua fauaku. Paia le ainga. Ia. E moli moli aku. E lima. Lima afe kala. Kai. Songa ele fa fe ngai na kaulangi. Fa fe kai. Malo mo le fe au malenga nuenga. Ya. Pai fe au asanti. Alo maya. Ole akau ma fayaku. Ya wangai. Ya, leo kau fayaku. Santi le wala. Kake. Pamalo. Ele fe au mangaluenga mawal kofa pauka. Leo mosaya wafika mafainka. Lima selau le keukosi. O Joshua. Lau sunga el fafenai na Joshua. Olau ko falea. Ngai. E lima se lau kofa. Ya, alo pasese. Elima se lau kala. Alo fafekai. De ongo sai sika olingaluenga. Samasoni. Ya, lau susunga Samasoni. Ya leo kau mafayaku. Olau ko falea. Elima se lau. Ya, elima se lau foi, lau ke kus, lau pasese. Pamalo fapekai ngalu lu ele fe au malengalu ngale kua. Ya pa manguia le. O Paulo. Ya, Paulo. Yo Tiago. Paulo. Ya alomaya. Lewa kama fayaku le kalesia. O lau ko falea. Elima se lau kofa bases. Ia malau pasese elima se lau. Malo le lango
lango ele sunga ele whawhengainga. Sunga kia kongo whawkai. O afsa soangi. Ya, sunga ya o afsa soangi. O ai ngō ka malolo. Ele iloa. Ya, whailoa mai. A afsa soangi kasi. Ya, o afsa soangi kasi kulai mai. Leo le akau mawhai ako. Ya. Tawa ngai. Ia. Pamari aku. Ko kolua sosan. Au ka mai ya. Ko makafa. Mari moa. Ora nga fa lolo. Leo le alu ako. Le kasi nga Le kasi le walaku. Ola ko fale. Malo le lango le sunga whawhengainga. longa lua le lala. Ia o longa lua le walaku. O langa ko whalea. Wafau aku. Ia malonga pasese e kolu se lau kala. Whawhekai le ngalu e whamanguia le kua. Longa kolu. Ia o le longa kolu nge o ao. Wafau aku. O lau ko whalea. Ia malau ke kusi. Kolu se lau kala. Kanga kira. Kan kongu ia ngawa ke akul baenga lea. Ia pa ia ngai ku ole ka ainga ele mafainga fanga loinga le mafukanga sama foka malekinga. Le mafukanga kinga ke kali kongu sa fai mo nga faku. Sa fa sa la kolo koi mangalulue makau au le umba. Ele mafai nga fanga loinga do la ko sao. Ia manguia kele lo ko pikola au. Fa manguia la kua o lau ko falea o fawaka. Afukanga kinga E a whekala la ko. ia malau ko ke kusi kasi le afekala. Malo le ngalulue ikinga. Ia mai o la koula maia afekala ia Yesu o mai o e kala i salamo. Ia papa kiso kanga ka umba inga ia sao le ola whawawau tunga ia lupe whaalele ngai kuar ka ainga ia Palili le ngol. ia leo le akang whaiaku whaalele leo wa whawak o lau ko whaalea E a whekala no pasi. kasi le afekala. Kai, paralo. Ia pamalo whawhekai i lau sunga ko inga malo le whakokoa ia maua pele ko whawhauka awale se au mangaluenga le kua O yoangi le spite ang. ia lau sunga yoange Kai, leo le akau mawhaiaku o lau ko whalea kai, paralo. E kolu se lau ke kusi. ia malau ke kusi lea Kolu se lau se. kolu se lau kala O le spite ang. Fia malua. ia lau sunga fia malua alo maia leo le akau mawhaiaku o lau ko whalea ua whau aku Saungia ele si e kasi. Le spite ang. ia malua Fia malua la no pasi sa. ia o lau pase se lea kolu se lau O le si o le spite ang. e kirika Sa ke liki. sakelike ia alo maia malo lava le ngalulu e se au mangaluenga le kua tau lava inga maua le ko fa le kua ia maua foi le mosai e wafi ka le ngaluenga lea wa fo waku Tau para le
Kolu se lau. Ia malau ke kosi. E kolu se lau kala. Ngai. Fesile ko ese fe au. Mai. Pa mole mole ke se sosoangi mai. E va bele kanga luenga au ia lava sei ki fa au koe. Ia failo mai. Não vai? Oi. Power sunga va fe ngai. Sunga fe kelika. Fe au lango. Ya. Alo mai. Ole akam faya. Kai faralo. Sila ile kuwa malanga luenga. Adulonga. Longa pase se. Paloma pase telea. Kolu se lau kala. Ole lea. Pakupu wale so. Lasi aton. Ya. Ngai kuar kaina. Eu lava ingo. Mau kau mafuka malma kau fai au ya tonu mawafu. Ole fa fe ngai nga kaulang ya pai o aina. Eu lava ingo kau fa poronga ngai ma kau fai au. Ai so ye ya. Ai lava kau manga ole fai ba. Onga songa fai ale ole kama ole buri ngai. Melea. Olau ko fale tonu. Ele kai ai fale amalu i fale. E malu foi fafo. Ia. Pase se afetada. Balau pase se le kasi le afekala. Kai faralo. Pelo fe au bangavena le ku. Lela ke sa loko le wale. Ia. Mai. Ai fulko. Ole wa musu mai le fai la kosi. Ole wa aku pa ior ka ko aina. Kamari dia. Mali ma fai la unga. Ya ole la ma ko kam fayak. Yo, kai. Kamari dia. Dia se lau. Wai. Ya. Kamali e ko fai nga kur ka aina. Ya. Ola ko fai le. Kai faralo. Mo li aku. Teu kuselo se lau. Ele que kusile lo selau. Kai. La fala. Eu se lau. Ya. Mai. Ya ole la folea. La fale ngai kur ka aina. Leu kam fayak. Se lau. Ya, lua selau ke kus. Ali fola. Kai faralo. Kai lang sa ngai kur ka aina. Ya. Oi. Ela alu ka ko sosoangi. Oh, ia ngalaema. Mai. Ole atau mo fayak ule kalesia le. Kai. Ia la wasa ko fai maoka. Fai mele kala ngaka. Ia sa awafa, kai. Kupongi mai kuasoi. Fai ngofia nga kalai. Langai le fai ngofia ka mafkanga ni kayao. Ele mai. Ai faralo ole lea sao fala de. Ya. Sosoangi nga. Wa fai ngoina. Fa sosoanga kumua. Konga nga kupua. Na mawai nga sa ili. Po ingi ay nga kama swabay ni. Fa sosoanga kumua. Ya. Mai kawange ngai fa sosoaku. Fai ai lau fa sosoanga. Ko kongu po fafo pa ior ka aina. E lua i te tele i koe o le mawaega ma le i whaiei te mamoni wai mea tanga e takala e kamari ka pumi ka ulunga kamari o tanga le whai ma le mea mawaega ma le i mamoni ka pumi
Kung mo boiler susuot. Oleh mesa kau ngang mo ka kau ya mapesi. Usus ka kau pesi. Feikala le mai feikala. Mai pomana waku. Yo le fai ngala vale ai le kai me mo ai pe kanga. Ai mbuli. Ai ang sai mai lau kalaina. Le lava kau ma fai aku. Le angai le fai ngofi. Ningai kaiao. Ma le fa moi. Kua le iel ma Le lava ngai kapange. O yai se me ke kua yai. Le la ol fa solo ma nga ma ye ave. Pa kai le ang sai ngai kua ka ai nga. Yo le lava kau ma fai aku. Saulo le ie fai ie. Ma Vaega ni la sa. Ma Vaega ia. Ia, ang papel le mako kalamai. Ole ia leo le akau mafai aku. Ele fai ngofia le mafukanga male lenga matolu male kinga. Papel lea. Ole ia leo le mavaenga. O ngofo mafai ngoa kalau fai moe mamangu ai sau lava mala e akia e kalau fai le mafukanga mafanga male pele ai kakala lava le oki le wa kama fai fo waku ole ia le e mambo ai male lenga matolu malo lapinga ele fai ngofia le kama fukanga mai so se fa moi e a makala vai kamari e fai u foi kamari makupu ole melea ole ielea ia e fai ai le fa lo nga ya ielea fai ai Ade loa. Ya. Ole puru male leu. Ole ienga nga ko kofi lava ko inga muango kukia. Ya inga pa ia ma oi le inga falang lang ye kasi le lo ie. Ole puru male leu. Le wa ke aku. Awa le falo alo nga. Ke aku le luas fulwa. Ya. Ole selengi lea e fai ai au fuanga uma. E lua se fulu afe. Le wa kam fai aku kai fiera ya. Ia awa ke masalo mai. Ole awa ngia lu uma ya i. E makwa ko le ia le lua se fulu afe nga wa ke ak. Ya. Mangi ni kala lu ba ko la ba kumala. Mangi ni kala lu ba ko. Ya mai. Ya ongo sai mai. Leu koi kiki au mak. E uia nga vela le la, ele fai ngofia le aso ngei. E mai kau le kale sia lea. Mai kalo fai. O lea ua e ku le ko kaumbua. Ma le foi faailo le aso ngei. O lea ua ia ke oe le faa moe moenga. A wale faa moe moe ki ngale ia sao mauli me umba. Mai ele fai ngofia. O lea o le akau ma fai aku. O lau lafo lea. Lea o le akau ma fai aku. Kau inga ianga le lei le kua i lau whikalaina. Ia, o lau lafo nga. O lau kua lafo. Lea ua fau aku. Mai, alo mai. Ia. Alo lafo kangoa lea e muli aku. Ia. Mai. E afekala. Ia. O lau ke kusi lea. Lau kaula nga E kasi lea fekala. Le pai au le ainga. Lau fekalenga mai ringai kai au. Ia. O le ngā ua mau ku waku se kau mawhainga le kāresia.
O le alawa se nea ua mako mawhaia o fōa ia le kua. A wā le wha moe moe o le so. Mai o le mako kakalo. Ianga le lei le kua i lau whikalenga. O le a fō isa mako whamkalanga. E ke le koe kali kupe koa i soufinga ngalo. A wā ua ka aina. Taulawa inga ia ka ape le filari a ua kofu malanga ia. A wā le whaafufonga anga Samoa ma le sila makaloloa le akungu. Ia wawe ka ape mala. A ia o whanga i mangu le ainga poko poko. Ia maua laulaunga a wā le wha moe moe le so. So i fua ma ia manguia. Suma i pau. Lo vanganga whakalai. O langi wa umanga e whonga mai whakalai ai. Ma le langi o maokai fia. Le koe o yes kala ngā moso whamkalanga. Paua leo le me mokala ngoa kuai. Whāra alu mau lunga lea. Le sunga ia tonu. Ma le wharekua ma lenga. Pai a mau lunga koe kare sia. Wa inga sa varasi. Kangaloa mo, la ingo sa kangaloa. Ko kaori, ko filau mo ko ingo sa ko filau. La skalai ngare awa ngai. Maru ravale wasa sulum kaori. Fa kai mo fa lolo. Ko ar malo. Le fionga. Ya ngalu. Por kuar malo. Na fionga ko konga makoi. E paia, wale lua markolima. Sala ko malo marikoa. Kuilangi ngamra uru. O lua ngapule. Pui le malai fui faku. Tawanga le wa skalai. Malo launga. Malo skalai. Mo fa pera sa kala. Malanga kumul fa lalo. Se wangu sa karia la soriai. Ma fua sia. A fa lalo mo lunga. Sumar ko inga. Ma sera fa ngaruenga le lila. Pa ian mkangaruenga. Mora kau falkua. Ma walunga ile aso. Pai, le fionga ku kong makoi. O le sa kau seri. Ko fa ya mai le la ka ya. Mo fa pere. Alo mai. Ta ma ko kam fa ya ko. O le nganga fa ralo. Kamari ele lo. Fa kamari le ko lo. Lambam sa, mau kak. O sua kan sua. Lima spesial. Ori aku. Mengikia kemari. Ia ada malu. Sabe se lau lima sepuluh sa apa? Oleh also, se lau lima sepuluh sa apa? Mane vamos que supo, mane mangpa. Aku nggak tahu apa. Lima.
Wa wa ya. Se lau lima se fa auso. Se lau lima se apa. Ia. Ko faoso. Se lau lima se apa. Se lau lima se fulu sapa. Malu se fulu pisupo. Malu se fulu pisupo. Ai au le mangu palang ia. Kala bisa lupa momola. Kala bisa dua tu kaya. Kala lupa. Kala maris. Itu bayu. Jawa ngai. Saya masih câu giờ qua cái con phải câu giờ qua con đấy Leo, cosa ma cosa con lui? Vai. Per favor, au mang parang. Per povile ngai foifo. No soifo mai di faola. Pa ma le cosa. Kofara, ko Oleh sama ngalunga le orgi au ol fese au lo Jawa ngai. Fa pa. Ora sunga ya ton. Por falkua ya malenga. La ma ke lo, mala nga ruenga yo. Kwa ke la fa le kong. Va pa se ma kokal. Ia le fa manga ro. Sunga va fe nga. Por falkua ya. se furu wa fe pa. Dia mai dia uri foi só para mais Jawa ngai. Per ko pa se. Ke longa o le so falkua. Amaku. Ya fai se lo fai poi ponga. Fa pa ia lo ko fa. Na lo fa le. Se furu wa fe kala. Per fai kau. Lo la au le ngomor mo mai. Per fai kau. Kon wa fe kala le. Fia puxa piju po. Fia puxa. Ja, fai kau le. Se furu puxa piju po. Kon se furu puxa. Ja, fa pa. Sunga fa fa nga. Sunga la blavi. Se pa le vanu nga wa ko ni. Mo mo li le se ka la. Ko fa. Ko fa la.
La kia sunga la lavi. Momoli le afekala. Momoli aku le afekala. O le sunga ya tone au. Le sunga ya tone au. Tone le tuala. Tone le tuala. Tone le tuala. Sia. Blanco fara. Mala afekala le. O le faise au eventei o le no ya yuvio. O le fafeau. Eventei, fisintei, Samoa. Julio, Blanco fara. Passa se, afekala. O le faise au fafo. Le sunga fafo. Fafo ile. Blanco fara. Mala afekala. O le aku le afekala. Kala mai ko fasite au malua. Site le malua. Sunga le malua ya site. Ya, le sunga le malua. Site. Blanco fara, le sunga sike. Malima sala kala. Malima sala kala le mo le koi. Kala le ko fa tanga lo sapa le osan. Tanga lo sapa le osan. Tangolo sapa. Sunga le afsosani. Ko fa le la lua. Malima sala kala. Malima sala kala ke kus. Kala fai toma. La fai koma. Ko fa le la lua. Malima sala kala. Mo aku lima sala kala. Ya male wang ai kap. Ya wanga kau. Ko fa le. Ya, malima sala kala. Malima sala kala le. Kakalangi konga, o ini konga ina. Kakalangi la ko mo la ngai. Sokola bai le ngai la fai le la ko la ngai. Yo ngai. Malo banga malo skala ila sorge. Se o mo kwa mo malua ko kole le ngai mo fongua. Ngora fa ukanga, ne sa skala ke mo sola. Kulimangwe fa sa mo la langi ako. O ai la fa ukanga la sorge. Fa pere. Lo la fora. La kumaris. Le kuara fora. Kia. Sila fokong. Ya. Tawa ngai. La ma fanga le ngai le fiafi. Lua fe kala. Ya kongo malai. Ya. Anong mai, ya kongo luafi. Ya kongo malai yo. Ya, kia kongo mangai nga. Ya. Luafi. Ya kia aku, koko faye, lua fe kala. Ya. Ya, dekoi. Ade malaranga ai ya kon kalai ya kongo. Kalai. La foyo kia kongo. Ya, o la foyo kia kongo sama. Pero mai. Ya, baba. Ya. Fala maluco. Ning sai ngol fala lo le la pala mai. Tawai. Wa man kan ngok kreasion ngai. Wa mo foi up. O fala mal mo koko. Mawala fa ukanga. Fale fafo. O foi ngau xiora ke pongiu pe mare pe la pe filingo lo fui. O ar kau singo le carecia. Ore ngu. Ai mai se foi. Vamos a mo a como el vasalo. Mawar ko fa. Sungo fa fe ngai ngo sa mangai. Fa como marelangi la kouko. O wale upu fola. Ye mawa yang ang sekele. Ai wang ye mawa yang ang fanga liwa semale kalesia. Ya e wang le ko mala fingalo. Ya sma ko kale man ngang fa lalo. Fa lalo mo ko ko. Se wangai.
Ao se tisanga ulo pokonga de ngai vai ngole to. Kalau fai. Yang ngole to. Pamalo fa kai le fai ba. Vai mar ko an ngai aso. Pamalor ka penga mal sai dia wale fa mo le so. Olea o sila mai mol pa io le kalesia. Ia o ke unga mau falolonga. Lewa kakala ia wa wafa. Le foi wa e ma au ma sui I kupe pa ia. O le pala malo le wa yo makoluma. Ai le nga kai lea sungai fa fe ngai nga ma o fa ko fusia ia fa lolonga. Mai e le se au lo nyei. Pa o le nyei ko mai mangu langi. Le kua pule ke kele. Ole o le mamalu, e o le mangwa, e au kamau ainga, e o le poko, e o le akamai. Ia lilingi whaua kuang whamanguyanga. Mai, ia mau al ko whaale pai o le ainga, mau alau launga. Ka whi mala, le pai al whainga mala al kako kinga. Ka whi mala al pai al ngai ku al ka ainga, mau al ko wha, awange solo le fue pe ngausia lo koko. Ole ngei vai ngole so mai. Fa moi fa. Ole amako po le fala makui mul papanga mamako o. Ku wako ia wa aol fa moi le so inga ia sao mauri. Mako kakalo au mai ole le. E mangui ia yo me uma. Mai. Olo la folea. E kasi le afekala. O po le pese le fakasa. Pai mai kaulanga ia ele kusai. Yesu I lo famai. Kau se me longa ai. Lo makua fa fekai. Mai o le au kalia me uma le koi foi ak semea. Ioi, o la pule lea. Fai mai le pese le loko malie, o le loko wa mumu wa komol fa malie ina fa fanga foi oi. Ese. Wa fa fesai, wa malie manguia le malanga al kako ngahep. Au mai se fa manguia ia manguia le pai o la inga hep. Ile nganga e komo le fa alo soi fua ba ia manguia le so. Ale fakalo fa na wo. Ale fakalo fa na wo. Ale fakalo fa uma. Le foi masa salo. Ai mane. Le o fakala ia kai mingai. Tawangai fa kai kele mo fa manguia. O papel se macocar. Então aí, luas raulha, vai fora o. Ia le coelha hanai. Pakai. Ano le fakalo fa uso. Ka salo ke o le nguru parino. Tau de loading. Ah, foi. Uma. Eu sou Oh ya, tawi. Ya mai. Lengalo, o te uma pea. Run Life Production.
tone Noi matale matula ufatu uta Lo utino vai ese for imai Hallelujah oe dia malofa ana Olo ofa atali mai le langi lo nganga Ia manuia la umalanga Eno for angasili oina Fatali me Yesu Mana awangilu Leo seu feelinga Wala ohi na bailoa Ia manuia la umalanga Eno for angasili oina Hallelujah, oh, dia malofa ana Olo ofa atali mai le langi lo nganga Ia manuia la umalanga Ena for angasili ona Fatali me Yesu Mana awangilu Leo seu feelinga Wana ohi na bailoa Ia manuia la umalanga Ena for angasili ona Mama, o kilepo Awanito iseua Iola ufanu wafailangi Tulingasia Lelu pesa olo lima Tala lele letu malo uaia Leto maya etalia mai La upele lumalo ebivia Fata sima angelo lovinga Fata sima angelo lovinga Talofa la ulupe Safalele mole tua Le aso Motusia Mona wa ole toma waina Otalofa La ulupe Safalele mole tua Le aso Motusia Mona wa ole toma waina Ifangalo Engalo, ote umapea Esarina halu Ia manuia la umalanga Ena for angasili oina Fatali me Yesu Mana awangilu Kaira Ke mengaku buai lau whakarenga mai Olo e kui mukang yoro wale sobar pa boy. Kaya fayumo. Ero ba kau kan kongunga. Si kai mi awak. Kai. Pakai bomua kuare, laura. Wal wale rofa wal mafkaga bari. Kai. Perkinga ya mau fai lagi kun ngasia. Pai kau lava saka pegai ngai go. Kayo na kung wala ropa. War mafkaga wa. Pagkuha wa. Kulit wa bay.
Mai, afekarar ke kusira. Sang famang yakin ada rau rau maguat. Ayo ficar yang kau berbarona. Ya, kapal betul baik. Ayo kelai falau ina siu bakag. Te faku kila wa sawar sabi. Wa muanga faku lowak. Ayam bawalung or ngai ku rai. Kau ku kikere bai ku kauragi. Faku lowak ku fare bawa ke faku ko. Parpai ara wo silagi. Faku lowak ku foi eu palo bagi eu bafa ke sau seba. Wale ku wale balo. Malu sui al fogo. La wow, que hay a fievo. Oh, el balaga, el baliu moleo. Ahora le fai wakagi uger kaukali de lawa. Ora kaukali fa bai sakua ya. Wanguki fa kate, saku luma mo fa kasi ai bangu opioga. Walangona foi na leo gai raba. Nesiu fafanga saku wao. Mapaui ai na logo puyari o balo ai ka bagu. Ayale kalesia. Karofa. Waleo kera goga. Wa mawak. Mawak kulau ai gai lagi kulau. Kulau ada peyo kawarugo baka fia. Kulau ada sesora de fue berkausia koko yang lawa fia. Kulau ada lagi o balai fia. Kulau ada bahasa saya orang. Dengan solo au wakape papa. Ayah sol berkakau bafak. Olele wa faka inga fugar ka kai fale. Wa pau re kwa au ba fuban. Pe ma fuaisia. Lele wa langia le ma kai wairoa. Le malai wairoa. Ol malai a fiai fasega barba pu. Sau, ol fufago li robayava. Ora pui, fale au. Daí que kau lua fala kau a. Ai baixei. O puia palauri. Ora pula que confia. Ya que kau foi dar kau. Leu se kau faga. Ngai kuor baru. Os figaro foi baru lá. Ora figaro le gai ora kua. Olha, fagi o cu no pão olha, fagi o cu. Ele mara balap. Olha, fica garo o ali a se bacangue le boy. Ale lo ka mua le aro. Ai pi fauro bok. Lo ko soi fua ba so bako. Ya fa pere o se bako kara. E pa ia o aiga. Kako ko ele le kua e fai ba fu fa ba fanganga
Wa o ia ka ngingili sai ga wa ro kinga ba pa kaya su fa pege. Ai ave o ia mo ka ko malu papa. E maku era loi ba ko boling. Male loi fa ka pau. Inga ga imarur ka fagu. Ayo ai ga ia. Nela ba ko soli ba ga wele sa. E whainga tāre ba whutaka. Le sunga le whawheraiga ia tonu, ma le whanakua ia marelega. O whawheraiga kaurangi a wāre pai e raiga sāre waras. Le whiau kau whilau ma le uagai. Maru ia sāsulu ma le kaurongi. Au ki lupe whanare whai a wā pai o aiga ia. Pai o raiga sā maria koa. Ma le rara whaka usoli. Ora pui a bago ma nisu a pagua. Ma upu ia ke o sapari. Ya o se lupe whanare foi wale sua le sāk purkele o kāpara maro. E whio alma kua e whanau e pupu suru ka o whio ma usoli. Ora pui salu whaka ma sale a mua. Ia ngā whapere o se bako kara. Rako bako ma ke o aile. Whako ngunga ale puno le wā. Mau ale paka. Dia la bako kau fayak. Ave se bako. Ka pega le solo kiki mo le aulo pale. Bako ke asu ai maru. Bako fa maru ruak. Kau ai ga ya kangia sao baraba. Alo fangia fai mo fiki ali lilo. Ya, dia la bako kau fayak. Opa. Alola. Le ko fa le gai ku ko aiga. Ora ia lava sa ko mkageu fagai baraka. Ora ia raiga sa bari ko ora ka bu café. Ai ba se fore ko i lar ko ba ko kia ora ko le ke ku ya ku. Le wo ia le so por ka ora gai. Oh. War fa mo mo aiga. Sheding. Eu puxo. Acho que eu puxo. Ya, mai. O que leo loa pe saur cara lea. Pa mai o kangaka ia e mangui ai ga mangu. Ma fioga. Ora o cara. E saur le ia. Ole suga le to ko fare le suga ya le. Ole fa feraiga ka uragi a warga e fioga. Ya e memoria kurkasi la fikara. Ora puxo pulenga kako. Ya. Nena fai kaore sunga au kuskusi ale pulenga. Eu ia foi se lupe fale le gai ku ai. Ya upu ai fa mai ka ko kula fale a malu ai fa fale malu voi fa. Se ko fale le sunga ya ton. Oso. Ai faron. Elmo. Oi. Aqui cusi. Ka di sita. E memoria ku foi kasi da fikara. Ti akono le. Ya. Mai, o que le iloa le ngore, que a kongo le lava la vakunga, pa ira pipiliga, al kofaro que a kongo. Ai. Ya kongo ya kongo. Agora que puxi, quando eu que puxi. Ya, memoria kulang sere que kor será o cara. Ora isso foi. Ole maua ko lima ko fafa ia foi au. Mai. Ai des bo swafa. Ora ka ngaluenga fai ko lua. Langa pako kere iloa ki tuafo fai feau le fioga gai. Le maua ko fa. Le maua ko fa. Langa mbao le veo ki sawai. Ya. Ya. Ko inga penskoso. Ko inga le sunga ya Yosua. Hai.
Anu nga na ko le ke kusi mo la ko ke kusi le. Embali aku le lua salau kara. Taki. Yo le sunga le ya tate. Ko para. Ya, você lá. E memori aku foi le lua salau kara. Ga ka mai o. Essa faquinha foi fiado. Oi, deixa eu ver a aula. Ah, não, deixa eu fiado. Vai, tengo más con foi aku so agi vai ka galuega. Suga Samsongi. Ya, ko para le suga Samsung. Kai. Ya, e memoria foi le lua salau kara. Taki Samsongi. Yosua. Vai. Ole mau aku ngastu wale sunga le, pe ausin. Kai. Ya ole, pe pare le foi ngai kuore, aiga. Kai. Ko pare ale. Sunga pa pegaiga. Kai lawa. Kai faralo. E memoria aku kau salau kara. Kai. Vai, ngai alu roro va. Ko ese si, pa pegaiga la la pega. Ya, fayumu. Le merkia Kongo. Ka koli koloma. Sunga ya yoange. Pai pe e se le skia ko. La ngamu aku le skia ko. Ya. E lua kia ko. Ya. Vai wa uma. Ya, wauma. Ya. Kaya mai lo so mai. Kai fauka. Sama sauia. Mai fa makua. Mai fa makua. Mai. O soi fuaga male oranga ngai. E lua ainga kangaka. Ye. Re ainga kama, male ainga kinga. Pele o mara mara foi. Se sa fakia mo more kuraka. Ai lu mako maka. Ele kuo me le kau pai. Ole fa ma kuo la fa ngawor. Tolu mar malega. Kai. Faralo. Ai amaros. Ole maua e ko lima lo le sunga pa pegaiga. E mbori aku foi le. Le sulu ye lima. Kai. Faralo. Tamarini. Kai papa. Ah. Neueri. Kamaringi mangeweri. Wilson. Pero ano Vaega. Pawale me vai e. Ele le ya piso ma ula vale kama kia yo welele. Alewa bakua kurkuraga le ka fechini no koiga. Awal foi bo kama ki la volele. Bai. Fa makua ya mai. Ya. Le ku ila no makua ya mai. Le makua ya mai. Karo paulele wa arura ngamang mea. Le la kampoyak. Ko pare ole. Kama foi ya mai. Kai. Por sao foi raiga. Pero tomar que ya ahí. Kai lo como una cultura. Kai para. Vai. A un balazo ngai ngai balang aku dan bayaso le keren be pa pega yo igual. Vale aku kau sala cara. Kai. Yo la engañé. Vamos pasando. Ya mai. Nela maku kau fayak maku. Ya la lo marconga.
Apa itu dah tahu sila ni kau ai. Ya, maku baru ruak. Kau kaya lah mau polo payo ni kumaro lo kolek. Kau ya o pea. Ya kasih dia larang. Oh. Ni. Tu au kaya. Kau ngai ai ngai larang toka. Ua ia wa. Ua ia wa suka pegai. Ya la waro sin ke phone di Facebook. Kere nga. Ya ngai ai nga. Ci shawl bere wa uma. Ngai shawa. Au farnga di mai. Yo ase. Kukuangan ngai ai nga pa yo ai ngai el maroria. Le la wala ke kun ngai kuor kai nga. Kai, falalo. So, berpampu boleh, falalo. Kalau kita berpampu banyak. Oh, pandai. Lihat, aku kembali. Kalau nanti ada ustaz. Kalau dia nak aku. Lai bailo lagi ya. Kai aku. Kupis. Mas seringi. Seringi. Até chegar agora. Vai. Mas eu vou expor Amaru ruak. Vai ter nem mano. Wah. Porque o meu rima o pupu. Kasi foi ako paga foi mo. Vai kau. Ele passia cara recupera kaku aku. Papera. Se mago kau fainga le ara sere. Esse full wa fekara. Kai. Halo. Kai dah malos. Kaya malos itu por. Makol. Bala malos, malos yung nabo. Ay lo kumusiro kaya dong mo patua. Ay mga kay kawang ilamay nga, masiyak yang ilamay nga, apali tumo. Bueno kumay. Apa? Dia matai ayo, dia tadi ngai palong. Kalau bau lu ngai so, mun pa mai. Walau sudah semua kau je terlalu yaman. Mai malangai ku oleh aina. Oleh iya dah. Ya. Saya yang maku kau mai sur paralo buat ku ngai ku aina. Ya, oleh dia. Hai, falalo. Mai lafu. Oi. Mai ya mau pero wa. La gore que cum con yo lo guarda sobre por favor voy. Pero la fuera lo copa. Kai, falalo. Ya, dai. Marau pas si para la fiat. Terima será cara. Kai. Ya mengaku le bai. Oleh sobre por favor voy. Veo que me hago campo ya con caigo sola. Porque igual. A fallo nada, se tira de campo faiga, fallo aí ganha de todo o que para Europa. Eu mo. Vai com mal ruak. Ya vou mas cara alguém com aí para cá falando. Kai. Não, barang pasti. Malos kalai foi umo. Ah, foi. Kalangoi paia sam fanka. Paia maru mau e or fa mau. Ari. Paia maru makanga e or ngakanga. O lengo fa longo mar ko fa umo lau fa kanga la songe. Fia kulilva. Ayah ini kan komunga mereka ofi. Pamalos kali malo lama. Na fau kanga fayumu. Apa fai liu aku i. Mereka kali ai. Leloku. Kai. Leu Olaf, saya Olaf kau sabo. Ya Maria kau. Lagi kau sama Maria kau. Oh. Leo kai ka ngu ia perfecta. O var ka le ku mo ng final. Leo wo la sa mo. Kai. Ai ngamari ko. E que lo ku are va puke. Mo pera sa kala. Ku mo nga mo fa rol fa yu. O le wo fa kalai. Kala un nga. Kai. Kai. Fa pera.
Whakamari lea la kia. Lea mamusama o ke ingo masa. Lea mamusama o ke ingo masa. Lea mamusama lea la whakia. Sua kalsua. Dua pusiupo. Kala mai na ni nga kiwa sukai de le ile usia ile le sukai la ile malo Maria ka pausa ko fale ya or ko fale ai puor ka koiga Rupa sao. Paulo. ole pausa lea e pul sa pisu po e lima su sa por favor Kors full puspisu po. Limas full pusaya. ale o ko papo i mai lea Ho. ya Mau ke mua. Wai le lima se ka la Ele for sana de ko. Eu que hago. Vai. Falei se lá o fai que. Falei se lá o fai que o ele ko vem que já para na mamá. Eu mu. Limba será o leo. Laura au fai que ora. Aqui. Lima fela copases. Copases. Lima fe kala. Kasi copas ko rumah. Ya copa le ol fai o ya fia madu. Não copa le. Tala. Ya. Fai rumah. Ko fale sunga. Fia marua. Male lima será o kala. Por moriaku lima será kala. Saúde copa como Persia. Ko fale sunga Persia. Ya malanga lima será o kala. Ya lima será kala la. Pakia. Olha copa fai. Tá fuma de talebe. Para copa para cua malolo. Região. Acha eu ali. Ya. Fai o kala. Yalla. Fai fa mama fai. Para cua malolo mas que. Atenção. Fai. Alô. Eu mu. Fale cua. Malolo mang malo. Sekelike. Lela que a ko fa. Malanga lima será o kala. Por moriaku lima será kala. Tá com mai. Ele pule ele fale mai le yo. O se wila. Porque mai kai pule fa cosa. E como se la kala na. Não ia no fale fale. Ya, kamai kai pule. Se fua malolo inga. Se wila. Ya, o que wila. Ko será kala. Que wila ya ka wa kuyo. O le si pule o le si fale mai le yo. Ila no manga. Ano ka pule le yo. E como se la kala o tala le. Ya, lo sua kala le. O pule se fua malolo inga. Ko será kala. Kanga ye mai le o le pule a onga le sesia onga le paka olisi. Como se la kala. O pule a onga. Ah. Ali paka. Ya le paka. Olisi. Que longa.
Ya, pura au nga le la ma fai pepo fa pa mo la so le. Ko ko sa ka la. Ole kausi la fa yu so. Vai jali. Ole la fo fa yu mu ngai pu mai lu afi. Fa yu mu. Lo la fo le. Lu afi ka la. Fa penga me au so fa yu mu. Fa penga al fo ia. Lea kango mai. Lele sa fai mai mawafu. Mawafu. Lele sa fai mai. Ya Afrika la. Mawafu. Nafo. La folea, la fekala. Pai kala kerega bakua. Lo lewa ya le sa fale kawa ma inga fasinga. Ngali masala kala le ngalu. Tau lima sala kala le. Pari. Ya ka ko falo ye. Pari. Amadi ba i wala banea. Ole la ba ni sha nga ba ida inga le. Ai le fa kan mai. Ai sio kinga makua le ko mo. Mayo nga Afrika la le. Kinga ya mayo le lunga i. Ya fekala. Kai ko ba ya kai ya le rabo pa lu barge kayau. Kai se. Sayumu. Ya. Fa umma mako kala. Fa maruru wako. Fa sila le kausa silfa. Oia. Fa mole. Fonga. Bai. Le kua. Kanga. Fa la ko malanga. Lo famia le ri. Ko nge langa spel vale. Cuida. Fa le kai malanga le kua le la. Ai kai malanga le kua. Ni fa nga malanga. Ni kumwa. Ka pai mai ainga. Ai mai se wa nga le kua. Ma wa lunga li nga le kua. Ya, ma wa ko fa shunga fa fenga. Kumuleu. Wa ko nga ruenga fai. Fare upu mal for inga le fionga. Ko ia le ya, liu mal shunga fa fenga ngai. O wa lan ko fa. Ya, la ngai. Upu mal kala le fionga ko ia le. Ya, ko langi mal ko folang. Simba ko kala le manga fa lalo umon mak. Mai. Ya que mga ko le fo wa umaro wa mga. Pele para mirave na faro para pule. Ole sober ka fa boy. Ole akaria fa boy le ba pa. Lewa, mga ko pa yo ai ga ya. Ole akaria faro ora. Kai. Ai fo ya ko yo ahor ko wa fera. Kai ba. Ole le yo pa fu fuagore. Ye. Ole sol ka ko kiga. Le dime que a kunga ruai no fa ko kaga. Mai la ke do la ko. Gai faro kai. Na wo mana ko. Mai. Sai kai la ngalo pule. Mai. Sol ka fa ma mai gana. Con que la ule fa mo yero popo. Kai. Yo wo popo. Vai. Se vai para le au cara ali vai. Ya que cua que lo fiera. La pasi se le pas mai va. Ya fe kala. Fambu. Ngala skala. Le la ka fa ma vai. La fo se kala mo. Le ka ko mari lo fa fo ngala so mi. Fa ma ngalo mo lo ngale. A ku sa o mo ya. Ko pasa se le ko ke malanga. Ya fe kala. Kai. Kai yang ada le. Fai fo mo ko. Ya. Ole, lua se la ule. Pai foi lo ko ni va ngras. Ya mo le fa kanga. Fa le fa fo. Mo se foi. Ko singo ka le si mo ye me uma. Ya le mo ko ka le mo nga ku mo fa lo. Pero le la u pai ni ya so pa ka bi cortas. La caguaro pa ku foi ko ki kale. Kai ko sa wi gor kila. Ko ki foi arun ba ko vai. Ku moi. Wa ko le so por pa boy. Le nga ni ya so le nga pa kai. Pa kai lo ke pa ku. Pa kai ke pa ku bari. Ya la nga u ku ma sen ya ye. De ka u selwa. Sang yar ku pu ya pa ku. E ba sang i for ku bari ya pa ku bari. E a pa lo por ya pa ku. Ma ropa kai ya para ma para ko ko. Halo, kolai. Habis, ya.
so marof kalai pin mai kele lo pia kaukala o kapalaya yawe ya mangaku laso ya pa wawa kuia se leo nga swapa nga koe le vue pia ko ainga sam koga ayo kale yu kufia le vai ngangar kuya vai mai ngamo ya kamai kai la kaua aya ma pa mo mai upure kaua e que ora upure kaua pa mo mai oi ai mo ngo kai ka vai mo ko basur kau sulunga e per kalenga sa papa ai mo ai o pia o fikia o cao per kalenga ya po mau balola falenga kur cao a wai fai ka wa malu kawe ki sa maluia ali Wako la ufangarwa Paulo maugafa ngai kur ka Paulo so wala I malo o te malu ai
o ki karikong. Se ua foku malama le aka o kan malama. Wa e pouku le whanau moka o Samoa le malama. Awa le whaka pepe kaukala koala. Awa o loa whioro ko wa inga. Le inga li, i o paolo mo ngafa kaukupu. O ngafa siri lang. O Samoa lea. Samoa la maia o le fua le velave. O le whasaunga o au ma le akupolasi. Samoa o le whale kukuru kau. Wa so kai au o paolo a. Mau ma malunga. E le foi kauinga le leo pa ua o koala. A le nganga o safunga mo kaula ngiu. Yang o kaukupu o aso opu. O aso. Mai. Pe au fa ki sau ke pepe o ke maka. O le falu pego vai doa. O le malai kause ku mon pule la le winga. La le winga ka malai. E si koa mai e ko palauni malonga iku. Pai mai wo manga kual ma vaenga ngai la longa po fuar ko inga dilo mai aba. Au sao. Dai. Wa sao mai. Au sao. Ai sei fa makala pe ke ore sao. Au sao. Pai mai dilo mai aba ku mua ma kuа. Wa sao mai. Au sao. Ya la mai. Ya la mo ku mua vai do. Ya la ku mua ya ku mara. O am tinga wa mai. Ai foi esse dilo mai aba nga makai palaudi. Kamo arualo. Le kamale nga ona isa boa. La ga ye ye fe ai de basa vai mbapia. Mopo. Ai ga fache le kamale a. Wa arualo. A ko fai faka lo wakari. Ka longo se lo. Fai ko ye faka ya. Ku lo arualo ai la ai arualo. Ma le dilo mai aba mo buala. Ale so. La umi kala koala ngai papere kuruku. La koala malama langa yala o kaukala. La o ke fa e malai le. Malai foi le o ke mikai. Langa mawar kaukala ka lo fa fo yai ku poko vai loa. Ai tao. E sao mai. Sao. Kali ngai ku poko vai loa. Mawai malai le. Ile me fai. O lilo mai aba kangaloa. Koala. Malwan malai le. O fala de lave. Ya, ma e ke me o sati la. Va for laulo sa. Koala. Ya. O leo e sila mai. Le skokola ungal mela. Le ku ko. O la au le ku hu o maui. O le ko sali mo yama. Pape, o mani ho la. O ko sali mo yama. Ma ngui la unga. Ko ma la ya la unga. Le kola. Ka ko wor kai. O le kai mi ale ko kulkul ko ala. Okay, lo ai le ngu ko ala ya so pape. Ele ma fai no fo yele la unga ko ala. La ha usau fa kambala ngai fai kau le piko. Oa, kasi fo yako. Sa ko e mo kau ngi. Me na ke le ma wai. E sa lo fai kau, e sa mo fai kau ta pu. La au ka wo ye bai do wa ye malai. Ai malai ya. Maria fi, Maria koala. Se kala sa lo ga. Fai la ngai fai kau mai le piko. La kau malai oi malai ya. Ya lo ngai malai lo fo ko ma pa fu. Ala so, le la u ko ya. Ya. La ku mi sia o me la ke wa le mal la le. Ma ke la fa ya ke lu le mal mai ba vaenga. Ale la fa ya la ma fa ya. Fa mai ma vaenga ngai le lo sa. Al ku mama le ko vai u po le ta ngi ya. Ai ka we le fa i o mari ko vai u po. Ina wa kalia ku kala le. Ka pero le ore ba vaenga ku mari ko sau ngai alu. Ai tau ku nga mai.
O kapaia mo kama maru kawama. Ai langa I makau pa ko para inga. Wale kumro ki ona. Tonu. Dai. Lupe pale le makua, lupe pale le tapu mo ko. Ai ai. O malenga nga ro wa pige. Ai se makai ro wa kali. Ya. Ai re ka au mo pa ko ro ko pale. Ai. Parolo. Ai ya kai. Ai. Ya, bori aku le limba se lauda. Oh, parolo. Ai, parolo. Ai, vai. Ya, oleh spesial mak yo ele yo suap oleh spesial. Oyange. Oyange pap kitchen. Ya. Ya, lang ko pale. Kai, parolo. Ya, ai paran. Lang alo ke bayar pula ke pale le pai kala ke sak mala. Kako penjau na kuai ngai o penjau na kuai ngai jadi kala ke sak mala kai amrai samia ya alau ko pale kerika kai farol ya ku terauda sore pu ya lo ni ai wo mai ti wo ka mi ai ni mi kele kerika na ai ka wa lo ko ka ni ai ni ke ko mala disi o ko inga ua kaoko fale porunga e pa ai ola ora kama ai ole kongale ole kukunga kaume fale porunga pa ma e kero fale porunga pa ali lei mai le ya ale kau sia ko ya ya ara ke ni ola kongala suka e ole konga ko fare ngai ku kai kai na tome para por pa popina kama mo po sa wa ai ya mo ya ku le imba sera o que le asai ngal va filipili ni sa wa ikar va sa pero ba alla kwa nga o e lima kusor ka kwa so se ainga e sa ba força asa wa que le mai la pau se abici e cum un helicóptero le pa kai wa o Paulo ye mai ba al Paulo ko ale mai helicóptero o ko fale asa kai o muriaku ko sa kai pe au pa ya ku e pa u ko wala ainga ele pe o Paulo al Paulo la le ainga uma kile asanga le ba Filipini ele se menga kawanga mapu aku ngai wa ma ya langa wai para vela veo que le yo o ilang la li ai maka wai no rio fogo de causio mai vaenga ya mo ko o kalenga ko ala vaenga kasi foi a ku fa ka ai ya le ya ma vai ya mai ya malong kaus kai bodia ku le ko la ya le la pe au fa ya ku mai o que le kala que le o kuwa na ngai u fia lo limba ku wa ku ya oi e pa io la ina na kawai o ko ba so son kalau ele se tira so son la ngai mala ese ngai kau pia ngai ia ia la kia que kuwa yer ko fa sao ngai kur kai ya ma ngai peo ye la kuma la me ule fa me mala la le fa pelo wa o ma ku peo ye la la fa ya la yo vale da tiene cortan mai ne tiene mala mai la malo do mala ya ola langa ya que aku mai que kuwa ye la fa ko fa no ka paolo mo yo fa fa ya ese vai le kuwa ai ngoma ole ti la ai ngoma vai nga po la vai ya pe fa mo vai ya mo po ya jadi tak ya lo pa su kemare
La kumana le ko mai le la wel mang pala no ka pa i tela la to swami ka pa bai Kai. la borboria kom tela le Kai. Ai, no, vamos. mai de sera ka ile borboria ko wa tela ki swami ka pa bai Kai, paralo. mai Elanga kauro sar kaurua. Ke fai mai a o ke makua o ale wa kue. Kaisa. Ai le ko nga vai ka pa. O lo la fole. Kai, paralo. Kai kola. Mai. Ka lenga le maku. Mombo ya ku ya ku kala le lo na. Kai. Ya. Wala. Oi, makana no ke fai me ku fala ko. Halo. Mau yo ka ko. Kai. Halo, skalai kola. Ya. La fora lo faso so ku kai no sola. Ya. A e vanga skalai. Mo fa pere skala ngoa. Kola. La fanga le mangula ka sima ko kala. Kai. Ba ko. Lewa. Wala unga la songe. Ka kola unga. Kai. Fa pere. Alo mai ya kan fa ya kula yo. Kai mai. Kemari. Fa kemari la kya. Kai. Ko la bomsa. La bomsa. La kya. Kai. Sua ya fekala. Lemang palang. Ko sua la kya. Ya. Ya fekala. Kai. Ai, Bang palang. Ya. Nada si me la show. Eso ko fa. mai la le o mai. Mai ngai. Ka mai vai ngai. Mai. Le fekala. Per sua fa kemari. Ko fa ai. Ko fa le ngai ku ka koi ba. Ai, pa bon. Dela pa oso la ngar ku wa fekala. Ya. Ku wa fekala la ku fa. Faos. Kola. Ko faos le. Ko lu wa fekala. Kai. Parol. Isi na ngoro fa la la fa la mai. Le si va ngore lo fa la lo pa la mai. Kai. Ah, ngali mai fa la bele. Ya, ya bang ni mal fa la le uma. Mai La fo ala Ya kala. Kala lo la fo le. Ya fekala. mai foi nga meo le. isi fa. Ya isi la ka ka. Ya isi la ko fa ko lu yo ya. La fo la guai. Ya fe la ko ai. Ya la fo yo ka koi nga. Nga sa mal pa ia mal maru nga. Ko la fo le. Ya fekala. Kai. Parol. Ya wale. Kala. Ya. Fa maru wa kula wa nga mala fa ka. Au e kati ko ya. Se o fio mi alo ka ma fia pa ia ora langi. A fa va lavi. Se o pu pu. On va perdre ce calango.
mau wala fa kanga le ko fa o war ka singa ka kwa inga o ngu fa sir fa o man ngar ve ngari ya lo fa ngiar fa kanga ka kwa inga sa mai pa ia mama maru mau la ko fa mau fa kanga war ka singa ka kwa inga ya se ma ko kala man nga fa ralo pa skai foi wa ku al foi wa pa wa ku ko ai de se ai sa we mongi de lopa yana fa caro ka male o mai kai ya ma sio wa fa pinge de pare ku balera la ka ko kama vai awo ko la sia la ko la pa ko o le afe ka la le ka kama vai o ala ni se wa mari ya fai fonga le ra skare kala lua se la kala ya o meu panga nga como fanga le la ke ak kali el suo ta ka mu si anga balar fak ka pengai nga mar pare tua ya kanga ke mawai manglio ka kai kalau leo mar ko leo wa tu manglio la tu manglio leo ko yang ini kini kau wakas manglio kas palama ko kai Baru ada bang sekali. Si meo ya Aso fia o aso foi a fatua here to me o ata ole me wa maligi no bata o amor atu ole malama
Tano no fo fa'atasile nei olanga a ole nei uavala au ina oe e o valota uale ole umamoe fo ia tumaletangi mana tua ainga olo fatali uavala auina nei oele tupu ile langi ola upenina o oela upeletasi fai mai paulo le que visiano e fa amaoni fa atinga ina pua pua ngase io o ileoti ma puitunga mau ma me atinga ai oli oli e tawile langi ono oi ai lo tanu umoni musue fo ia tumaletangi mana tua ainga ono fatali uavala aoi nei oele tupu ile langi ola upenina o oela upeletasi usue fo ia tumaletangi mana tua ainga olo fatali uavala auina nei oele tupu ile langi ola upenina o oela upeletasi ola upenina o oela upeletasi Suele moama zaidi ile mau zaidi ile tofa kali kali yao kafifa longo akusumeo Kinofo mama fapau ngay yo lang ay lekumau ang mahuli ang kamafuka yo ni papapau moy malay kumamau moy mikinga fa wow wow may loboki au nginalo sa fumala au bayaya sa wakali o aso foi wakali yo endeli o ele kalima ole pule o aso markanga kafo o aso markanga kawamo lo foi mga pekale kay mo lang vala au mokako wanga solo foi au le langi o ma foi wakali walu foi lai le sami awe kuma mawo ikenge wasau le musu wa abela upele ele lo wasero oh yeah
Ile kofa kali au kafia falongo absumeo Bai au kikangi Ngopo ang asilio lole langi au kikangi Unga mafukia ngola fuai au kikangi Kagoki koe mafuka iya ile kaimi au kikangi Mubala au yesu o yole kali Kaua se konge, minguke o ikulau ola Ole oke leilo e kaua Awa ke ngau le oa Spend time with family and myself makua Awa e leilo e kaua re kei
Uava aia ilunga umaunga Mafaufaunga ele uma Lemasina Uava aia ilunga umaunga Mafaufaunga ele uma Esauia oi na pele pele Ua o no fai senu ese Oitsa ua le toso Fa'ale masani Ina ua sale au feiloai Ole la lonangi o mala ele aise ele ngasana Ai ona ua maua lo tato nei soifuanga Ai ni o usese dia ia fa'ape anga toi moana Ene tawana uina so alofa le tausana Esauia oi la pele pele Ua no fo Ua no fai senu ese Oitsa ua le toso Fa'ale masani Ina ua sale au feiloai
Tina elona no fuanga ilumanei o mei e tu leola ule patu tu mai tia e wilai oti mai ona ni tunata umo e patu tu mai tia ele oti na mai o e fa wa so tato e ona mo ila ele oti foi stasi mo ila awa acha tu leola tato leola mo ni ya fa yoti moneri peona peoti tato jangan salah moneri tato bahwa dia mendewa Kristo mau tu manya mau soifwan ina ifanya unia mali e woti atoa maeho moneri tena umetua fa moneri moyo wafoi alfama wa mano ya fungu ya au toya ile toyo foya tena to sebetima au peli na to wale wote na natu wa ibada mwana to fama wale peli sonatu mali ato mwana to na sha peli na to fautia hakika ya to na to mwania ele mfanya yote pole ora po agenu po ni po ina rosi po meane po mea tani po maunuma po le rosu po stasinea mfanya ele mfanya ya mea mfate se no mai tato ile rofo le tuo oro ya Kristo Yesu no tatu wali amunya ifana roa wa fama fana yake awala tu subhana otoro yo to fatu tuo yetu yo fatu tuo fo yaja etemea no fo ai moto lotuma yo fatu ya tuo de tomao tatu rio Yesu Kristo ole fana fo ina tato ono na fatu note ina yei ule fama mai wo ile totu mai ule sona ile wo yei ule tofi ile para ile ai se de ano ya na usuma ita sabina
Nele wa o tamu mai safa sau. O le fio mai fatua. O le tia kona tua. Lenga ya mai. Ka whaarara after. O le atantou tapua I le tua. Lea e le toi o foi a te la tau se mea tinga se yu tātou te talo le tua whamama ue lo mātou te mā o I le langi o le walo whamai a te mātou I le lofa whamama ma leu ma whai o na liliwina le atau le oti e whai ma tai au le oli oli ia e whesoa soani mai a te mātou ia mātou whātali tali atu ia te oe I le mi ngao male ngā wai ina ia mea ilo mātou whalongolongo I upo le ola whamavau ma mea mau ai le ono sai ma le whamafan whananga mai le tusipa ia o le atupu ai le whamoe moe ma sitia ai I mātou na ilo mātou pōngisa ma le pōponga I le malama ma le file mu o lau whatasi mai e ala ya Yesu ke riso lo mātou wali Amen wa so ona oli oli lo loto ya Yesu wa ia faola ya ta pese se lau fas fulu malfa moli mayai malo faanga mole tina a mai alea ona tuina tu lea o le avanoa mo le tamamatua le fionga le tiakono e whapefoi sui o le whanau ia maleainga mo le mawina le soifua o lo tātou tina tātou pese le pese se lau fast for malfa
ai le isolia le kaulamanga ngai vaiunga pe o le kala ele sao la ngafa ma le ngofo kula fale au ke mo ai fakalofa akalofa le sunga kai ka le sunga ngele awa fakalofa le mamalu le fa ngalwanga sunga ko inga ma fa kua ole basenga ole au fa ngalwenga fa fe au mo la ko fa kua a o mo la ko fa kua ya kai ngangel ma ave ese o ka ko mafuka ni yas o wo mai masang ai kai ngangel ma malui ki a kongo o ni ya uloko pa ka lo fa ko swafa yesu le au nga luenga ma le kalisia ele ikusia ya o se kulanga ole se moli mau o ngole au ke iloale le moli mau ile ma ainga ole afei o se lau fikulua ile aso lua o te sema ole aso ngā ma fai poipo ai ia maliki ngā ole ainga ama o longa kua akama o kausili kui poloa whangamalo al suafa makai o longa kama e se upule mai sa le aula o longa kua akinga o sai sawai le kufunga fapo o sai sa vai ilia le kinga o ma ko ai o le kufunga fapo ngausu ia ai poi o le afinga ai fo ai sa pali yo mo waro le kinga le fa ngo lo ko lu kinga le nga sa ia makulanga e pe ngai ai o amana ma fukanga pe ango faia ma fai poipo le asolu te sema a feiva se lau ficus fulma lua o lo ngaso fanga o le asolu es fulu fe poali kausanga a feiva se lau fas fluiba e kolu kausanga o ke makua ai lo makua ai usa le afeiva se lau faonga kausanga ngawa mai le afeiva se lau fikulua nga mama fukai e ala le fai ponga o le fai feaunga nga fapa ia ma ue e ala le fai ponga ke nape falko ese ia kongo lo si la fia foi le kale siawa le kama sapule malua ia aso kausanga kele o kea o le mafanga kokolu kasele kenye lua kama e makua malenga piko lesikama e ngoa ia mai Absaloma Pulemau la ikiki ro leseli ia e ngoa ia pin ole ama kamainga ole mafanga ngo wala aiki pako a mau ole mafanga bakul malu malu mo pa ia ole au fanga luenga fa penal kai ka o se ki ngai ko angai abela fanga ule Sunday school aso sa uma e facing o maul me yelu ma ainga mal fansa o kai me pu e ai e ama malang fanga o la aiki
le pasi alu ngai le me yaile le fansa afal fiku kaao o nga pu e lo lea o le pasi asu sa uma ku ua mai le kapuaina wa o ke ngofo e faile mako kuka ia alu ia abel mafanga u Sunday school o le loko le auri ia nga mako o fa kasi lo le loko o ia o au ia mal mafanga se yo o ai o mako kuana ko fa kasi ai makulanga e pe o nga yai mai le primary school se yo le independent fa penanga i kolisi ia makulanga kai mile ko afenga luanga lo mal mako ainga ele fainga luanga lo mako ainga mai le kai mi ngua mawal mafanga o ngai local kongunga wala ba ko kasi fainga luanga ai ba ai mafanga o la ngaluenga fai kaya oma e luai mua la ngaloku kaya o ai le yalu abel mafanga o pasi bo ngala kio la onga o se ki ngai mafuka ile li e ale kalo o kaya o a ko mo le oli ngo ku a onga mafanga fa kasi ai malpo mai ai kai minga makai lo mai o le kai mianga fa vai ai mal mafanga i me o loku fa le ainga se yo o ainga o kule Sunday school ia mama fuka kongo le loku ia mai se le kau ko inga loku o le feiva se lawi fa ai le ia koanga le luos fuka se malenga o le kausanga le malanga ko ele awa pia ton o le kuanga amalua le anga o ko ilo mal sunga le awa o nga o aku le sunga ya ton o ma ko fe ngai o ke le kalia le faman manga le awa o nga kunge ele ya ko le lufu kasi o malenga o lai luos fulu o nga koe foi mai leo le awa o le aonga i malua wala o kalang fai le awa ton se lau keinga i Samoa a kongu e kala whea ngai ngā malau sunga le awa a kongu fo e anga baa mo ngā luenga o malelenga o leanga ola i usila o le winga o lea kala mal whaafonga i kulanga ngei aso o ngā malelenga sa ola iolanga whaapalangi e ngangua ia mal kaya o ale po ia ngā mga kulanga nganga ma ngā luenga ia e vai il vaenga lea pekai inga ua koa le luos kasi o malenga lo ngā aso whangau o le aso kou se furu ia apelila a o le kausanga e fiku kolunga ma whanga wai malenga māku le whaafonga ngā koa lo le luos kasi o malenga i le aso whareile o i ngā loanga so koi malwhai whiau e whailonga lufu kasi ai kalunga ola mal mawhanga e le a mia ke ngape whai se lufu kasi al mawhanga e whai ai au ma loko o lua lufu kasi maaso whangau al mawhangau ai ngā paia roi malenga lufu kasi iau mangakulua iau kaulonga o akul whai whiau kai milalea o malo lo ke nape whalkoisi ia o ngalu ele fai fiau fasko o uka e sua fai ala pana e mai ale lokua la pana lufu kasi o malenga ai ka kangi mal ke fongi e tonu o ilo lea tonu a ko lufu kasi o malenga fesini lo ia le fai fiau ia mai
o ai angal ke fo yo kali lo fai fia o le awa ya kali lo ma o mai lo mal ka o fai fia o le alo ka o la kali lo fai fia o lo fai le awa o fa lua le nga vala au mai le awa no o mo mai le o ko vala au mai sa mo ya o ngo kula ngo malenga o malenga mo lo soi fuanga e leo se ki ka ba kwa le fa nga luanga ya ko male fa fonga e mafuka ya maua ku ole aonga sa o ku fale fai me aonga a le kaimi folga e lua nga luanga o ke amaka le fikul kaya ngo manga vale afal ko o amaka le lis kampangi sipo e amaka le fa ya manga vale afal sulua inga ka usanga kele o ngal ka fainga ma ai ya ko mal mafanga o ila lenga mafuka lo mal lenga maton ko fai po ya au ingo ko wala au aku le awa ya makulanga pe onga yai ale kaimi foile o pension ye makena pelea falkois o ia nga ngo fai po ya malo ko lu ko malanga le le ko ke na pe kalo sanga ya ma fia mo se pa to la fo o sa ninga fai po nga malenga maton o ke faia o la ukala el koinga malo lo pension e leo sa uma ka fa yo ile akena ai le leo su ya la pan ya ona fa ma la mai le la pan o ila ko mo wa no mala ba ngo la pan al kenape yo ila leng mo wa lo fa po lo tonu malenga ya makulanga pe onga yai no umo longa fa po malenga maton le saunga nga malelenga i o mamalua o saul faunga se o ai nga o le ngaluenga ele ko o aku malelenga ya ma o ronga a o ke fongi mai ya la kulanga kala pisi la o ngaluenga o nga o kal ko fo ai le o la moleli awangi manga ko aku ya ma o ma ku ya so ngi atonu malanga luanga pio nga bala winga ya ila ua ole moli mau la ngai inusila la faila moli mau ye sa mo wala na kawanga lua moli mau inga uga fa ka ko lia le kinga ole ai kalo sanga lo ya mai ka o sa mo ola kali le ai ama la va fen kao o e kao samo ka ko wola ma ki va vakas mo ko fa fi mo lo uso ko kas ma ka ku nga luenga samo wala ba fo ia kausan sa ka ku ai nga luenga fa o kele i oi pekai wale umole bingol kinga ole ai ka o Samoa ka so ngi fainga lo wainga a kinga ele ai ya maka nga lu sa mo e ale lo polar le maro si ko ya kawa ya fa nga mo nga lu nga leli ole o ku le ma ko fo i mai Samoa o ngo manga ku kinga ole ai se kau mawhai lo ai inga ia swinga ia e peo le kala lea ia makulanga e peo ngai ai ia malonga soifua ia kusa makausanga ke leanga am fo ai le ku ai ola ai ia manguia kele ni ia so maonga ko ko ama e moli le nganga faafkai a ke ori ki ngā le ainga o lau faukua mo lau kangaka
whawhakai. O ai ai au kaimi au whaukuanga o kania. Ai ai whoine au whaukuanga isi kaimi o ke le kania. O kakaungu mai lo ainga o lo ngofo aku i la wila ma i kilikili aku lo maumanga o ngalua e vaku le au whainga luenga ma le malu a kua manenge yaso e ke kau wala au aku i a mai sauia le whale wala e ka o ke lea ka lia o leo ke mai kauinga kaimi o kakarosanga New Zealand se ka o mai e afalo lima kai me ngau ka sanga ile afi uma pa kai mo lo wola fokua inga wa o angi o se ia fa mangalo o a foi se o ko fa finge ma la ko fa ngau a ko meuso fa mangalo ai fa kai mo kulanga o la fokuanga a koa malau whasingonga sa whaile ka whangau. Wa ko kulu ar ka whangau. Malilenga, ia makama ko lua. Ia kafe mala lau whainga malanga. Manguia sunga kaika. A penal wa senga lau whainga luenga wa suol ko inga a koma. Lau whainga luenga o awa o mauna ko whalkua. Ia ol maawe ese o kako mafuka. O mai masangi. Ia mau lunga ngi ka Kalesia ile awa e kauai whawhakai ai e whamor mole wangalo ia ol mele e o i kuai mai o longa kingo ngi whasa e ko iwa ia grandchildren na maua e ko lima malenga matonu ia mar ko fa le ori o mai sila ko lu le mai ko lu la ngof ko iwa i lo le ia fa ngau ma fa ngau fa kai One of my fondest memories with her was we'd always go over in the school holidays because that was our favourite place to stay because she would always treat us whatever we wanted to have. And I love you, Nana. I le suafa manumalo o Esu Kariso au te fia whaatalofa atu e lau susunga le tai o le sauninga ma le paia ua au fia mai nei. For those who may not know me, my name is Vaega Pulemau. And I have the absolute privilege of being Ama's daughter-in-law, married to her youngest son, Ben Pulemau. Today, I want to share a few words from my heart, a small glimpse into the woman she was to me, and the deep love and gratitude I'll always carry for her. Ama, I'm so thankful for your unconditional love, always given so freely, and thankful for your daily prayers, morning and night, constantly lifting up your family in faith and love. Ama, you were a true master baker of Samoan delights. From the most delicious bunny popo to half-moon pies, lemon pies and mussies. I never realised just how special your baking was until I tasted other bunny popo. None came close. You had that magic touch.
I remember this one time you'd been baking for a family tonai. I hadn't tasted your half moon pies yet, and they looked so good. After the meal, we tidied up and did the dishes, then Ben asked if I wanted to try some pie. I said I'd wait, but he was like, nah, it's all good, I'll cut some up. So I sat at the table, took a bite, and said, that's really good. I took another bite, and just then you walked past the kitchen door and saw me eating the pie. Ben goes, oh, Ova, you're not meant to eat that yet. Totally threw me under the bus. He was cracking up, being his cheeky self, but you just smiled and said, oh, shut up, Ben the hen. Ova, do you like it? Nice, eh? That was you. Loving, forgiving, and always sharing your joy. I'll miss the little knocks on the wall, your gentle way of saying, make a cup of tea. And I'll even miss your calls to the kids. Javans, come lift my leg. Tauseli, shut the windows, I'm cold. Javans, shut the curtain. Tauseli, change the channel, even though the remote was right beside you. But you would always follow it up with, thank you, my dear. I love you, son. Always with love, always with kindness. Thank you for the chats at this table at Stacey Place. I'll always treasure our gossip catch-ups and yarns. When Ben got the call from Linga that you were unwell, our hearts shattered. But we found comfort knowing you were surrounded by your children and by your dearly beloved May, all together just as you would have wanted. It was a pleasure to be a part of your journey, helping you rebuild your strength, supporting your independence as you were able, and finally seeing you return to the land you loved so dearly, Samoa, home. The days of coming to do our daily walks, we had a little roster between us all. I still remember the moans, the sighs, and all the funny things you'd say when you were mad. But I'd just keep encouraging you. Keep going, Amma, lift that foot. Sometimes we'd get a cheeky, yeah, or with your famous look, and even a muttered few swear words. But once we'd finished your lap and sat down, you'd turn to me in that soft voice and say, that was a good walk. Then I'd sit beside you, you'd hand me the oil, and I'd massage your arm and hand while we watched TV. Your legacy will live on through your grandchildren in the way they pray, in the way they serve, in the way they love, and in the way they carry strength, just like you taught them. On behalf of all of us, your family, your children, your grandchildren, and all who were blessed to know you, we thank you. Thank you for your life. Thank you for your faith. Thank you for your love. Rest in love, Amma. You will remain forever in our hearts. We love you always. Manuia lau malanga Amma, ole ale nalo o ia ia mātou. Le soaka an manu Yesu Kiristo le ale kalesia, tala pāte le sunga i le, papea le apangalu pa i le tua, tala pāte po i le sunga le toina kātonu, ia awaa marfatua ia ainga. Ia le ngata foi lea pa ia maru tātou i kalesia, o tofi, ta mana tina mātua, ia lawa i tātou anu whanau. Ia mo tula i atu, ia msara o le la mulumuli, o le mau matu tina. Le matu tina o se tāta tānania, tō whaafonga i mea i o baking,
e o e mea sui so se mea lava mea pala a e lei tele matutina tele mitaleni ona lua ro tina e le sanga te teo masalo ai ne te tumara malama o mai winga yo tina fie teo alo tina la e le sanga te fie teo ia man to lento fa fonga le mon mamtama ia o se tina e fie i mato e tausi mato fana e o me o bingo ma hausi tu masalo ai ngaro tina e mo foi sila e le i o se fale bingo e le i o foi se hausi ia ina wa o mai nei Samoa ia lento fa fonga o tama o tele asuinga pa de matutina de tino ia ai o se uitauia mo i tangata le taimi wa le vave ona maua matutina mai tini na amata whare tona sonai mea mai masangi lava matutina le sela ai ona sanga fuwa atu o le toa lava le no matua mai le sela so tai atu loa ia fo mai ia matawora tu sibi ai saure tari fo mai ia tu loa saure siama wa afia ia totonga lo matua asafua asarua malanga asarulu malanga mai tuanga ia ma o tu langa boleto i foi se le leile matutina ia pitai e la mona pele ma fanfana le nganga le tua ma tu fana e wila mo tsi mafta matutina. But I still feel she's here. What on matofale fu uma ia te uma matofale matutina. Saremos muri mawele fe a me uma lama. Sa fai uma matutina. Ina ia tau si de leile matutina ia pangale. Ele fai la lot. Pule lava tanto tu to tas. Ma o tali tonu ma fa pelo. Ile ngana sa fatino matutina ia so. Ela ni tangata muli fafatai de matutama masalo se tsamalo ia wale nga musa matutina ai te loa le moni mau uma mai loa ia vai loa ile moni vale fa mauni o le alofa matuti tama siutina o le matanga ia le to le matua le matutama ia ai fafatai matutama ilo on sai malona fa palo ia ama faftai tele faftai mo ngana fatina wa o pe ma tau fana ma tau ngona ma tau fatau e ona fatu tua ma le tau tua le ngana le tua e le bana fai tale tina ia tia ai mai amo ai mo le ba tala le tina fa mai tia i e whawhitai le tua e whaonga ina lo tangata whataua o le ngata tonu le kalesia i ipa o la Pulemau tanga we le asisi me pisin taua whaonga ina lo tangata ai mesia ma o matua le atua tautua o whaonga lo tangata whataua i e whawhitai ama o misia oe Imanuia lava no ia o te lona matopitono e mori mauma matopitono o matutina ia o sangata fie pese ia lea la fai una foi fa uma no mori mau i le matopese e fa ma vai le matutina so mai lu avelo Yeah.
Whātaitere lava i lausunga, e le mo lava noa, i manuia lava, lausunga whapea pula awa, ia whapea pa ia mana, o le tātou mawhitanga, neas manuia la malanga ama, we miss you. Sauni ale pesifo uatoe tuma Yesu uamaloi le tuma My name is Vaega Pulemau. I'm married to Mai Apisaloma, Ama and Mai Vaenga's oldest son, the middle child. Dearest Ama, where do I start? You have been a constant in my life for the past nearly 17 years. You're always there for Api and I. When we were in Christchurch, you would always be either at the kitchen table, at Stacey Place, or on your chair in the lounge with your phone and phone directory next to you. We will miss your enduring support and love which you had for Api and I. You welcomed me into your family with open arms, full of aroha. You were so happy here in Vailoa for the past nearly 2 years, and the decision which you and Mai made to move home was the best for you. We will miss you and FaceTiming you on Facebook, but we know you're at peace with your loved ones who have passed and the Lord. Aroha nui, Ama, whakatai lava. Patalo whātu te tai e sauninga, lau sunga ene le awaa man whaitua i a ruta. Wa ia lau whaingaruenga o saulu manei, te mātua ina whaatonu sunga i a awaa, Pesta mana whaitua i a inga, ma si o wō Paulo Sepuloni, mana whaitua i a tauwhau. Wa ia le kalesia Vailoa i o tulanga whaluplupeina, ia e maise na mamalu o tātou nuk nei Vailoa. Ua mātou tina, pena saunoa te maha la inga. Leo se tangata e whataua as whanau, se turou, o lana e tari tilunga. Whātua man malu le tua, nana mahanawa tonu, mahanawa whafu, whaftai le tua, o whapopo le si tausanga lo soifua, o mele taua i atea, o le whaftai le tua, o te whaftai le tua, o le mātou tina. Whautuanga, a wāsi mumina i ngawia, o ia foi, e whāsoa tupe le mātou aina. E sire tani tununga, o lare tere o tupe, a le iloa le tangata whāsoa, e le se aunga, o se a o onga foi le lei o mātou le whānau. Iai mea tauna wha mua, a le lava le whāsoa, le foi le si vai aso e mawe tongi te tulo. Officiated Minister Reverend Alva'a, your good lady Uta, ladies and gentlemen. As my sister Lenga mentioned earlier, our mother, she loved to bake. When we were growing up in Christchurch, we didn't have many funds. So we always go to a second-hand shop, not only for clothes, shoes, but even school bags.
because she was good at budgeting. Whatever money we had, she would always budget. Church was first, second the family, whatever was left was for our own, for us children. And as I mentioned earlier in the Samoan language, she wasn't a person that liked to emphasise birthdays. All the grandchildren can testify to that. Her main focus was to give thanks and praise to God for another year of your life. And as we're older now, I realise the importance of that. Lenga rang, I think it was last Monday, and said, Ben and you need to come now. Our mother's not well. So we arrived on last Wednesday, went straight to Tosifi. She was in ICU. And then us children talked last Thursday, we wanted to take our mother home. There was nothing more that could be medically done for her. We'd rather that she takes her last breath in the home that we helped her create with our father and the grandchildren and our spouses. She passed away last Friday, 1:02. When she started crying, I knew then that our mother was going. We will miss our mum, but we are happy that she's resting at peace. She wanted to come to Samoa. We have fulfilled her dream, and our father will be now looking after our mother, and Lenga will be looking after him. But please don't ring us for any more whabalaves, Lenga. It's all on you. Yeah, ama mawelo malanga. Mawasu no whanga tu maule lang. Lo tau sini oai la o whatuatua. O te iloa whamangalo sa se o seni. Wa o te iloa ele leia kawa. Ia, ea whaumatu lo pese. Ua te lele alofa ole whauna mai. Ile neila lolangi ia o lai tato. Sunga ya ke soma se wala man fatua ya tuvalu fakasa Christete mo sunga aba man fatua ya ruta pa ber pa ia le kalesia yona tulanga no fato faftai. Hey hey ia e tu fasilia se fatalofa ia suelo sunga pa fengainga pa ia le fainga buenga tsofio le atua tato ainga wo mai masani taltonu ia wa vela fala ia le muli fo ile ne le mato tina ia lo wingota marini pelse uma mauafu ia o haule la fai masuyo mato le fana o haule ul matua mato te mumuli a mato lo fa anga sio mato tina e fainga tauna fai se mato moli maule mato maftanga ono le tele mato maftanga o mato fenga ia New Zealand ia ainena ia faftai tele lo walofa ia te mato lo fanau ai mai sei foi tatunu no kwai New Zealand o le mato tau mawhai lava e whai mea uma lo
tua ia te mātou e peo le tau mawhai leo le whai o le panipopo ia o le paifala ia masalo vai a sufou ia o le a whai mai se peipi o si mātou a inga o lo nofo iuta ia tau whai si mātou pisinisi ia a mātou moli maulea mātou whanau whanau manuia lau sunga le whawhengainga manuia le tātou mawhtanga nei amen solo songa tata yo sauninga pelo ava ya pupu la sa moli mau fie valeuina a solo yo sisili po ni tanga tatu yo ro mo malolo ma fai ai ya pupu la ma mafutanga malo ansi le ama au kaula ko kelas keke introduce mai ya o fa mai ya o ka ansi le ma malo ko ma ko ma o kelas keke yo lo ansile so I was happy laying here or relatives ilano kelas keke so kele ala weekends ya ela koi ama fai lo kwa mo American e mo ki ka fause mo ko weekend ya ona ma tong mai lo sa lo ya le ma mo malenga e wa ma malenga ma tupulanga le ya e varu so te matua ya malenga ya pe ya ma ko malenga ya a ma mangela malenga e ao ale pulai fai ngai malenga kala me fai ko a malo malenga ha ko bunyi lo ngpo mo level po ya o anti fera le o na moli ma vina le fana mo ko ale le ale pe kalo mako ale o mako au lo ko karasi e fai puki a fe fiosa ya kele ala nga ba ku plate ama ale o pai popo wanga pai ma meu máximo be anga ba ku ke sai ya fia ya la mato tu pulanga e bekwisia tina ya am ya popo ala ma mafutanga malo matua no sa si tieru o kilani le to ina sa uno fo ya ale temi popo le na te le sona no mo mai matua le ma ki fa sa ai lo ya fe me ya wa sa uno fo fe ya no fo le fe au ma o te fa lo matai le fa tua ma fa tara fa tua e le ai si antilia ama ya ke lo ile ke les kemi kama fuka o lo fuke le me lava le so crema maso alani vita ya mani tele lo malanga lo fa mai te mai mai a pe malenga a pe pen a tele lava mo fa tuanga tu ai fo yo le ola ya mani tele lo malanga ya mo so no fa mama il tato lo lan ya man mau pupu le man tilina no sunga tai pa pelo ova pa pel pa yala silasi poto ne aftai sorry my Fasam was not that great. I'm going to speak on behalf of my sisters, my husband Victor, and our nephew Javo. Auntie Amma is my dad's niece. She had a lot of love for my dad. My dad was one of the elders in the wider family, so to be here for her and to be here for my much older cousins, for Malalenga, Api and Ben, it's been a true blessing. And Auntie Amma, thank you so much. You've been, as everyone's been said, that you've been amazing baker. Growing up with you, I learnt a lot because you're very strong-headed. So I learnt a lot about my fowls from you. So thank you very much, Auntie Amma. Uncle Mahi, we're always here for you. Same thing, you've always been amazing to my dad. So Manuelo Malanga Auntie. Fatalo fatu i lau sunga i taitai o sauninga. Pape foi lo o waha o lo sau atu i lumanei. Mori et foi fatalo fat sunga to ina fatonu. Mal fatua i ai mes foi o no fua o ao. Fai au fai un fata si mai ma o lato fatua.
Ia e awa e na motu pā wailoa. O lau ingoa o atanga ai e Sarah. O lewa umanta watu e le tamai a mai ia le a foina matu o ama. A o le o au. O le tu o lo Tinā. Rona ingoa le tu whawa ana. A o lon Tinā e ngoi a fili tu ila epa mai sapali. Le lau tau atu e mai o ai poi o le Tinā o ama. A o lo Tinā o le tu whawa ana a o lon Tinā o fili. E uso ai poi ma fili. Ia o le mātou pitanga na nā. Ai a whona, ai na ualu ni usile le a whai sa lau fitu sa fulu. Te msalo to te le o tauere so i fuel te mina. Ai, to ama whai loa e maamai ina ua o atu kala esteti. O wa o sa o le u polu mapia. Ia o ama sa o le sabai. So never the twain shall meet. Ele e mautele i whai loa e ma le ainga i o le mātou Tinā. Ai to ama whai loa e maama ina o tau nu atu i kala estete. Maama tamai e ina le mātou mawhitanga. O lo Tinā e no na uso matua mauna tua ngane to o lua e nā to o whafo i lātou i ao. A o ai whona ai na ola uma i whai sapari. Whatoa o atu i sa titoa i ale i patu. Ai ina ua mātutua. Ai ua moana moli atu le whamawhanwhananga e tō whai a mai. Ia ai maise o le nofo alo, o le whalatua o le whawhiangainga malona maisunga i atonu. Tamarini, Niueli, Vaega, Wilson, Ikimeni, Mai Absaloma and Sandy, Ben, Alva, Tausili, Javan, Vaega Junior, because there are so many Vaegas, and Maya. Ai mai se o le ainga poto. Ia, o le tala i le mātou mawhitanga mamai, maamai i New Zealand, o se mawhitanga i Silio na mawhanawhana. A wā foi, o auna o wola i foi a pia. O te le i loa whai se kuka, o le upumoni ana e o mai taimil nei. A whai la mea mātou a kālesia. E whai uma e ama mama. Nalo wala tua ave e le tupe. Ia una fisoso anile i le mātou me e whai. Mai a le nā taimi sa ia o mai a e na ua mātou whaamawai ma usau Samoa o te nofo ai. O mai lama maama. E le ai lava se mea e le ai ase siu te whaamawe moe e ai a wā o le mātou a inga sa o nofo ai. Nā ola o ankola o le rona fine lea ia malana whanau. Ai foi launga disability ia o te musu e whai i ai foi lele i ai whai umalawa e mai maama mea e whai al mātou e kālesia. A wai a whanai e le ma whai ei ona o nofo. Ai tu uai ala ue whai. O ama o mātou mafuta i le kālesia, na ilo e to tele o tangata, le whai meo le PIC, a o le taimile ne, e langa e whiwhilo le mātou kālesia i la numanga ngana. I laita o St. Paul's Trinity Pacific. E se fulu tasi tau sanga o avea o ma whona ma whailau tusi a le kālesia tu whatasi. O le sifuma tasi whona o tau sanga i le malolo ai ama mai whaingo o me e mana o mia i le kālesia. O ama sa perestene il maftanga Tinā i tau sanga
iwa ina ua whaamawai lava ia ua na le toi fia whai ma pelestene o le mafutanga toa whaamawai ai ua loa fo ilan tautua le kalesia e ala le mafutanga Tinā. O le ai momoli atu ai le whaftai mai i le lo langolangoina o ama i ai mes foi o lo tangata i me whai a o tātou mafuta i New Zealand. I le aise mea i whale tonu ai ai whamalurua te foi i le ainga o mai. A whai o iei se sema ni whale tonu o le Tinā le lau tō waina ua foi mai Samoa i au tō wala lofa aluia ama maona leanga i ai whamangalo le uso o wai i tofu ale tangata maona se i ai tātou tau whai maua pele anganga o le whamawhanwhananga whitarai Iesu i ona so aua lea tō tuwale o tō loto i au tō whatuatua i le tua i whatuatua mai fo i a tea wai tele mea no fwai le maota o nontama ana le aipo o whai ato te alua sauni se mea no fwai o tō ai whai fola na la unga i lunga le maua a muia e whanoa noa a wai whamawhanwhanaina i la tō o le pesere na pesere i leo whai pesea a vai loa lea na umana i alanga lai o te leo sua tua le pese leanga leo leo ai a foina lela o whai tau ina atu Iesu whapaolo mai o te lafi lilo ai o le toto ma le vai na e whamalingi mai o te fia maangalo ai ma ia whamamai na ai Iesu le alofa mai whamamalu ia te au o oe o te mapu ai i le ngalu ma le au au ai te tū mamau a o angi le wha tau tai maia ia o sau i le vasa whaingatā na a oe malu ai ai le puapua ngā au ai te tia ai mai au a o te le lava au ai te tuu a i le alanga o a ia fisoso ani mai i mea uma whaingatā whaftai mo le avanoa ia manuia lau malanga uso whamawhanwhana ina fōlta mai a mai ma le nofo halo whaftai Tula ia i le ava ma le whaalo al tele. Matu le sua la sunga le taitai. Whawhea ngai ngā vai loa na whanui le langi. Ai tai nane ia whawhea ngai ngā. O ainga na lua le paia o le nei sauninga. Ia ua mawhai o na mōri mawina ia toe sauninga o le Tinā ia ama. Sa whatatali a pe mali umai le whatalainga ia maiki ko e whaisa na mōri mau. Ia e peta iani, ia wale ai. E whailo whatau waa masui o le. Whalitua po le Tinā fo i o nei mawhtanga. Ma le mawhtanga e whaia sa mātau mōri mau. Ia o mātau mawhutai ma le Tinā ia ama. O lea wa ufonga ma manino malamalama le. Whetalainga le. Tau whaia mai. Ia po le fionga i le aliti a kono. I le au mawai New Zealand ma ngā lulu e ai le nā e kālesia. Ia peta iane o le o mai fo i nei wailo e tausi a inga. Ia o le taimi lava na o mai ai sa o mātou mafuta. Ma ngā lulu e ai le mafutanga o mea uma le mafutanga e le mawhai o na whātafa pe solo muri le Tinā ia ama i mea uma. Ia pe o na iai le aso o le au nanga ma le tautua. Ia e le mawhai o na tuina. Peta iane le mawhai o na mātou mafuta ma le Tinā. Ia o na o ngase o le tino e pei o na fufonga ma whaafonga ia i le tātou sauninga i nei vaenga o le aso. Ia ai mumoli le anganga le whaatai i le Tinā ia ama i lana tautua le alo e le whaatafa mea uma ia e le aise mea i ngase. Ia o le taimini nei e wala au le atua ia ama ua maea o na lafo lana taulanga i tūsanga whalitua ma tausi
I taulanga o le mea le nei fo I tūpā. Ia e bea ai o au e whai masui o le tina o le ngā luenga ma le mawhtanga. I momuliai le nganga o le whaatai le tamā, I le tautua le alo, mea uma, ia e le mawhai o na whaatafa. Ia ona. Ia ile whaamolmole lau whai pese, usumai le pese lea. Ia se I mātou whaamawai ai ma le tina ia ama. Peta tō te sa o atu I le longi I lunga I le manu I amoni E ai le au pa I o e tātou te poto mai se ma whamawhanawhana le anganga o le atua le tama ia mai ia e mai se o alo maaina maainga ia e mai se o le mawhtanga e peo na tua whawtai molo wa mano ia mo moli whaskai lau sura e kaisahi ma se foi au kofi ali o lo e sao ko ye ma se foi ko fa fa mai mo la ko farku e pa ia mar mal o le o mori mo vi mar ko aso ki nga ya o le ngo mo fa mai o fa lo mai ya se kaler ko si amori ele mo fai ma le sauia mai fai le mori mau o ma fkar ki ngania ke o mi skala mori mau au bo ku kai pe ale u po ma sanga ku sa ka sanga ya febra se kas o ama le ya ko sa ka ma fu ka ko mo kai ko le si la fia mai vai ma le a fe lo fa ma langa mai la o sa o le a fe lo di ba la au le ku ki ga ya ama ma ko lo ga be ma le ko la ina o ya o ba la au le ku ya o ang o pa iya o malo sam fanka o foi ama le o bala au le ko ya ke o kos frequor ke a ko ya fanka o pa iya o malo ko ka lang ko o malo le fio ya mal o la fio ko ka ma koi Oi au wale nomor ko lima salar ko amaro mariko. Ko langi marangu. Polua. Ah, leo le inga malai fu fa.
La leo sau fai se mori mau ya ke orkinga. Ngā ruenga le lei wa fai e kōrai. Paski ngā le lei ko kongo le ai. Ki ngā fōi le au. O iei mare. E ri whaolo Yesu ke riso mare ngā pa iyo ka mare nani. Mare a kua ka whai e ka kou. Ki ngā le lei la. Rau mori mau ama. O leo wa la. Ko ua lo mafkanga mai wai. Ya karsia ia. Pawe mo ia umiri soi fua mo le olo le usu. Ma ke mafuka i kongo ka ko ai. Ka kua fe au mara ngā reo pai ale ri. Ya e mai se fo kongo la ingo kongo lu. Ya le kala mo le ama. Si la fia le ku. Au ngā reo mo le. Ki mai ama. E whaile mori mau i aso i. Are kari ko munga mai. Ke amal ngō whari o le ku. Are ki ngāle lei kōrei. Whai mai le. Kala le kusi. Masangi o. Au ngā lei e. U whare o le fie o lori. Mori whai lau sua o kai sangi. E maise au kofi le li. Pa ia mana malu la whaka lea pa ia lea kua. O ko whare kua. Suma lea au, fionga ki a kou. Whae whakai moli mawinga. Ki ngāre ia am. Whai fua mai mawinga la sua lai kai. Maise la whanga lea pa ia le li. Mawinga wha konga ni ka. Ni a fiaf. Nga kanga whaalalo, whae whakai moli wak. Malo, haftai tele le tamamatua ia mai e whapefoi no whaalo whionga i le whalitua o le hawhiangainga le whonga le mtanga aruenga e tainane fwoi le pai o ainga e haftai mai ki koa e o leo mau atu o whailawa si vai o whaale ato toa mai whai numera ia o i la mai tātou te mātau nai ia tauan whapo mea uma pawal mea o le upo le atua ia ma whai o na tātou langona ina ai ui la mai na po masasa le mawhtanga malatina ia ama ai sa ia lava nai vaenga tāua sa mauri mawina whai o Iesa upese te su ele pese le lo se lau walu iwa whai mai ele langi e lo utama o iai ele langi e lo utama o iai wala wina alu loa e nofo fantasi ai aluia ile no pa ia aluia ile no pa ia wala wina alu loa e nofo fantasi ai e tau no mai ngā ruenga e lei te leo mai le tau whaia mai ma le tau sia ama te milea o lo ngā lulue i le kalesia e whakasa i kalaistete i lalo le taita inga sunga ia ki le soma se wala ma le whalitua o le tausanga e lua o lua tolu o lona taulotoa inga ngai whai unga na matou whailoa iai mwhasoa ma le tamāia ma vaenga e na wato e fwoi mai pe lava o na whafonga le tāpua inga e whaauau na la tautua e te tonu o le whioanga ma le ainga o le aso sa lua sefuluvalu o Januari lua o lua wha na toe whapaia ina ai le tofi te akono o le tamā ia mai vaenga ma le tina ia ama whaonga ina i tonu
o le tātou au lotu ma le kālesia e na ua taunu mai le tusi whamaunia mai le sunga i le whawhiangainga ia ki le soma sa lātou ngā lulue. O na yaso sa mawai a wanoa e wheloa i ma le Tinā. Na au ilo ai o se Tinā e alofa i le atua malana ngā ruenga. O le Tinā e fia e tala noa ma whaasoa mai e so se i tū e manui ai le whiau. E malosi lo na se ufonga pe a tala noa. Peise i e tau tū rana saunoanga ma na whetalainga. I le ono sai ma le lotu tele. I e whamalos. E ngā lulue mo ngā ruenga. Ia. O le vai aso le mafutanga whawhauwina. Nau te iai na ua pili atu lau o. Sa malanga e asi le Tinā i le mauta ngase i tua sivi. Ia mawhai mai i le mori mau o fōma. Ia pei fōi ona tau mau o le saunoanga whalitua ia malilenga. O nau to e tō manatu lea i taimi e tala noa ai le Tinā. O le tangata e wha mawhanawhana mai ma whaalotu tele mai na te whaasoa mai whaalumanga tā ua pea o ina mawhatia le whaiwhi au no ngā ruanga. Whawhataiti nā, upu whalai au, upu whamalosi au. E ui aina leto e mafuta ma le Tinā, ina ua lolo aso ua tu ua le mafutanga. Ai o se whamanatu lea na e au mai. Ina ia whamarosi malotu tele e tautua le atua malona whinangalo. Ai fōi o lautua lalo lea o apopo inga matima inga sunga i whawhenga inga malou alo ua mawhai o na e whasoa mai mo au male a inga male ngaruanga. Aluia o e Tinā ele no pa ia o lo whaatalitali mai ai lou matai lua te no nofo fantasi ai manuia te lelo malanga ama mai Vaega Pulemau ta whimala ili pa ia wa inga male fioanga mai se foi o tato mafutanga e ala ili tala lei ele tua. O le atatou to e vi pese se la wiva se furu male lima a mai alea fonga ina tatou talo sanga ele sunga le to ina ya Yosua kapisi so ai male folfola ina o fionga pa ia le tua sunga le wa malua ya va futi savea male ufa manus au pupu mai ile fai au pupu foi o lo taita i el sauninga se lawi vas fulli malpesi.
te talo. Le atua o ana nafi, o le aso mai alua. Le atua o le babau, le atua o le whababau. I le mawhaamatala-talaina, le sili-sili ese, ma leo fōfongia o mea na e whaia. E tū maubea i ate oe le vi inga, le whaamanu, ma le whanetanga, a mata atu nei, e o lawa i le whaababau, vi ia oe lo mātou tua. Mātou whaafitai tele lawa, ona o le nei whaamoe moea e maise o le sauninga whai o le Tinā. Whaafitai ina o mawhai o na mori mawina, lona soifua, e le tamā, whanau, o o e maise o ainga, malau au auna. O la mātou whaafitai tele, ona o le tamau ainga, e le ngata i le tū le tino, au le tū whalenganga, sa wha au penga i nai o ia au iai le nei larolangi. O le wala au o lau whio, i le soifua, mātou mautino ai, sa le e whaatamala o ia, e ala i lona soifua au auna i so se vaenga. I te tono lona ainga, le laua mawhitanga ma le tamā, o le tausinga o le whanau. Ia e ale ngā ruenga lau whio, e ala i tō whinga na walauina ai, e ngā rurue ai i le kālesia. O au mea alofa ia, ma tā leni, sa e fōai i ate ia. A o iai o ia i le nei lalolangi. O se whaamanuianga i le tamā, o se whaamanuianga i le whanau, a o se whaamanuianga i le ainga male e kālesia. E ui lava la i na ua mātou wheloai, o no lau wala au lo mātou atua. Ai mātou te tali tonu lava e, ua avea le soifua moni mau, e maise o lo whaongaina, e whaatupu ai manatu, e ao mai i le ngata i le whanau, o ainga e maise o le kalesia mai mātou uma. Ina i ao ngā le soifua ma le ola e whaonga te tau, a o mātou maua pe le ola ma le malosi. Ia tamā, e uia e le whaingofie i le tamau le ainga ma le whanau, e mese o le ainga le mawhtanga. Ia e lei lawa se tase tū ma te te. E pule au au pēr lau whio i lau tangata na whai. I le aso na e fua i ai, le fua o le aso e whamanawa i nai ana ngana. Mātou te teritonu a lava lea. E whai maoso le leo le tamā le ainga ma le whanau. E whaloto tele ma whamawhana whanai. Ina ia ma whai o na muli muli tai ai. I le ala fua o umo na ia whataoto e manui ai ia le ainga e maise o siana whanau ma le kalesia. Whai mawi inga o lau whio le atua le soifua o le Tinā ia ama. Ia awalabane i le tangata, a ia vi ia pea lo suafa, ono me sili, wa ia whatino mawhaia, e mori maui na ai au mea alofa e tele. Ia o la mātou te talo, anga le lei, anganga pa ia, aua le tūlafo ina le tamā. Whamawhana whanaina pea, whaloto tele, whapea fo i le whanau, ia whapenau na whamawhana whanaina ma whaloto tele. Mai lawa i le uloi whiau o le nei aso i maila ua whionga pa ia se ia o mai lawa i le nei tu aso. Ia, avea ia whiau tāua. E whamalo si au e whaloto tele ia te ilatou.
e whaawawa I pēr le ngā ruenga e maise leo la walaunga e mana tua I pēr le tina mātou tālo anga le lei lau fio whamanuia la fia lau o whai ngā ruenga e te tofi mai le whata ma le whata whai taulanga o lo pono nau ma ngā lulue I nuu ma la whanga tā la ilo whina ngalo manu malo ina ngā anga ma o lo malo tālo fui whamanuia I lau au auna ne le ma le whaltua I maise o le kalesia I vailoa ina ia pono nau pēr ma le whamalosi e a tia e le whina ngalo lo whina ngalo pa ia whamanuia si o mātou nuu mai lava I ona maunga te tele se I o se maunga I titi. Ia la mātou talo ia ia wha le tonu o le tangata. Ia ai, I lea ia sa mātou, pisi nisi po sa mātou whiau iai, o lau lea sila whanga ati le tina, wa leo wa umātou lana soifua. Ia la fo I atu I o au. Au mātou whiola pēa, ma whaile nila rangi. Wha mā ngalo I mātou, ia mātou ang sala. Masa se fai vele toto Yesu Keriso e fa mama ma fa manga loia ma to sala ma fa po ina I ma to mo lau fio le tu aso ma to fa longo a feta lai mai lau fio ya te ma to te lia ma le loto mau lalo lo feta lai mai a wino ma to loto ma to te sava vali ma le fa tu tua ma le fa mauna ia vi ia I pelo suafa e whaavavau. Fuafuanga o tutoi o rene aso la fo I atu e manu e oe mea oma le manuia. Ia vi ia I pelo suafa. Ono o Yesu Keriso le rio le ola o mātou te talo ai. Amen. Ona fai tau ina o le tusi pa ia. Tusi whiwhilia. Mo tātou ni aso e tu sai ma le whaasinonga le tusi fai tau aso le whakasa. Ma o mai lea I le whenga inga whau. Ma luenga lau apostolo alo na matau po se fulu ma le lima. Fwai pe tolu se fulu e whapau ma le tolu su ma le lima. Whaafonga o te fai tau ina. Our Bible reading for us today, according to the International Bible Reading Association lectionary, comes to us from the New Testament. The book of Acts, chapter 15, verses 30 until verse 35. I shall read from the Samoan translation. Maduema, alonum ta upes fumalima, todos fule fa paumbal todos fumalima. O te whaitawina whawhanga mai ia whianga mai aro tātou atua. Ua tuina atu I lātou e o nau atu leo I lātou I Antioka. Ua whapoto mai foia I lātou le moto tangata. Ua tu watu ai le tusi. Ua lātou whaitawina. Ona ori leo I lātou ona o le wha whananga. O iuta foi masila, au ao perofeta I la ua la wha whanawhana atu, ma wha maro si au atu I le uso, I le au uso I upu e tele. Ua la whai po ai, o na tuina atu leo I la ua e le au uso, I a o male manuia, I e na au ina mai I la ua. O Paulo foi ma pa napa ua nofo I la ua I Antioka. Ma isi foi e toa tele, ua o ao ma fola atu le awhionga leli. May God bless the reading of His most holy word, and unto Him all honor and glories, now and forevermore. Amen. Pamni mai le tu ala tātou whaitau mo whalongolongo I niso ana whionga pa ia. Mai atu mau pēr ia te ia lona lava viinga, nei maso uma si o le whavavau lava. Amen. Nai motu ngā awha whale ngang mo le tāpo ingai nei whiawhi e le sua whatamā le alo male ngang pa ia
Amen. O Paulo foi mo panapa o no foi la ua i Antioka. Mais foi to tele. Wa o ma folo atu la fionga leli. Na luenga sifuru lima foi o puetolo sifuru lima. O le manatu au tu o le ne aso e pe ona fasino mai. Ele tu si fai tau waso ala fai tau tu si pa ia le lalulangi. Fa ngaina ele fa kasalo fa bia mai. Fa malus au ile upu le tua. Encouraged through the word of God. Fa malus au ile upu le tua. Au lo ilano le fa malu o le manatu au le vayaso. Fa malus au encouragement. Fa malus au manatu fa ngai pea le fa taunga mai manatu au tu tau so ai fi au tai au se yo mai lamba ile nei tu la fa malus au e pe ma fai foio na fa pea fe au fa ma fan fa la I au o le upo ma mai I le upo eleni o le parakaleo meaning alongside on near o le paralena o le parakaleo is a compound word ili fa ele o le para means alongside or near. Malekaleo meaning to go or to invite. To call near or to invite for a purpose. To call out to someone to offer help. E ofo yai le fama fanfanang. E ofo yai le famalus au malfalai au. E ofo yai le lofa mai le loto. Ina ia maua le nganga o le tua. E afu ai fama fanfanang. Ona loto tele ai lea. Ona fa ma fana ina ile fa malo sia ma fa ato to ina e savali ma savali pe iluma ma le fato tua ola mtanga le mtau pules frulima foi mo los fruiva fa mtanga ai le fono au auto ina mla apostolo se tausa ili se fofo fa fita uli ile maole o kirsiano yutayama kirsiano no esse foi mai tala le fono le sa taita ina ile nganga pa ia matau tino atuai le ai yutaya kirsiano yutaya le ai le manao mia le tau fatai tai fua o tangata no ese le tulafono mose ai te tau na lato ta ofi na oni fainga masani e mafai ai na fatu mawina le nofo le ngā lue fatasi ma le fe faalo loai o itu umai lua kirsiano yutaya ma kirsiano o no ese o le finonga la lea lewa mamomoli le tusi mai le unga al fono e fai loa yai ile kale sia yantioka tangata no ese wa fia mawal sa tonga yai le tau pertomina utau le ala leo le malanga mai Paulo mapanapa
ia fatasi maisi mai Antioka Yerusalema ele fono lea se so le pule se fo ia fa fitauli ma le totunga ele vano no for fa na wole atua le la wa mawole yung al fon momoli lor tusi o le tusi fa pitoa e fa loa ile ulotu ya Antioka maisi fo ia ulotu ia va nga uma le fa to fa la inga le fono e fai ma fo le fese se inga foi upuna wa fai ma fai tanga o le nei aso o le taunu ai o le ave fe au e a fia yuta masila i Antioka ma wa fai lo le tusi le fono le kalesia fai mai na o fai tawina le tusi na matu wa fa malosia loto kelsiano Antioka ma vivi ya e le tua wa le wo fa maonia e le sai tia i la to ya ingo tu la fongo mose por mose gloa o tatala mai le fai totoa e a wai ai ma mafuta fa tasiatu i kerusiano umma e le sao tonga o maua ya keriso e fa popo ila mal fa lai au fa perfetta yuta masila na tili fa mal si ai fa to tuo kerusiano Antioka ia wa onga mai le upu fetalai le atua o tangata sa sai tia ma o palaina ile fai longa lanu ma manatu fa pito tau mia maloto tinga ma o fai mala o mafatianga fa le nganga alewa to malia yuta masila yo to foi Yerusalem ma fantasi ma na to fa manuia ina wala to mautinoa wa maua lo lato so tanga wa maua lo lato pitanga ile kale sia le tua malana fa o tanga le fa o tanga le lo fatu noa e maua le tangata ile fa to tua ai le nga wenga tu la fono fa ilo manino mai foi le ta ua o le tu mau ile mafutanga so fatasi male au Cristiano talitonu ya Yesu Kristo encouraged through the word of God lingal wenga na fa wa we Paulo mpana pa Antioka they continue to teach and preach the word of God strengthening the church's foundation in the gospel famalus au mai a fionga soifua le atua amana tua tato wa inga le ulwai sa ninga ina wa maliu le tina no fa pe atuai pole alava le ma o le launga le fai au o se isi foi fai launga o le ngano ele utu ayo to loifo ele tafi ai le opong sa fa no no se ivana le nganga le tua e ala mai ia na fiona pa ia o pomoni fa ma fanai o to maftianga ina o to sila fia mai lo o puapua ngai tele o whainga tāma ti ngāo ngaonga na o ia Yesu o inai tau lai ai le vaai al Kirsiana pēna manu malo pe sa whaiina lo i lea mo i tātou so i fua maola pēa o le tina ua whelo ai ma le atua ina ua whamanama na whiau mana ngā ruenga tātou o ngā lulu e pēa tātou o whaau au pēa tātou au nanga ma le tautua mo le atua le ala ma le tofi ma le malauina o le atua manu malo o le atua whamawhanawhana o le atua e whamalosi au ma whaaloto tele mai tātou lau whionga le tāko no mai vaenga no faalo i o ainga le foi to te mafu tamale sunga le fafia ngainga o le fonga o tanga luenga mal faltu
e le tau whamawhanaina le tangata wana silafia na manu malo ke riso I puapuanga. Tō malia le tina e hanu. Malo na loto talitonunga. Finangalo leo le atua. O le ana foi leo loto soifua manu tātou o la auauna. Tātou te ui ai. Ai ao mai mo tātou. Ia vala au mai lo tātou matai. Whapea lava o na tātou whailo na finangalo. Sao noan te akono ana leila. Toe upu a Yesu. Mouma. It is finished. O tau no. Le upu e maua mai le upu e leni o le te telestai pe o nau ta ua e tolu ona whawinganga e le whawinganga whapisinisi the debt is fully paid ua uma na tutongi le italafu your debt of sin is fully paid ai ata auto ane ile vaai whamasino I tutono whamasino. The sentence is fully served. The sentence for punishment and judgment for us, for what we deserve, the time of being in bondage has been fully served. Maleno na tolu o le vaai whamilkeli. The battle has been fully won. The battle against the devil and sin and all the enemies of sickness and disease and viruses has been fully won. Rest in the finished work of the cross. It is finished. Debt is fully paid. Sentence is fully served. The battle is fully won. And you get the victory. Tau e Yesu le taua. Ao oe maa ue manu malo. Manu malo mai tinga ma whaingi tau le ola. Awani o tātou wha mai vai. Pe a o mai ma whitianga. Ma whapu lou mai tātou e whanoa noanga. Ona ma whitanga o motusia. Le aua. Ma lele le atua. Ma feta lai mai mo tātou e ala ila na tuspa ia. O le whamanu si au mai ana whionga soifua mo tātou. Ina ia tātou bola ma soifua pea. Ngā lulue ma whamalu losi. Ono sa. Ua manu malo ke riso. I kuapua ngā mati ngā o le larolangi. E o ai le oti ma le tunga mau e fefe i ele tangata. To e tu Yesu. Fai mai leo le pese le lima sifuru maltas. Sa uni ia le pese fau. Ua to e tu mai Yesu. Ua malo le tunga mau. E le to e maliu le vaia. O lo tanto manu malo. Aya i fo le na. Pea fai. Tanto te salamo ma fato tua fa maoni. Talia lan fa o tanga. E o tanto loto maolai. Tu mau pea le tua le inga ma le mana malava. Nei e whavavau lava. Amen. Le masfutasi le inga o le tua.
talo na moli atu i lea o le tino maliu o le tātou tina ia e lona o le sanga ni tu mau o le whaamanuia whaamoe pēa le ali i le ngalua mai o lo mana i o mātou loto mātou te loto te le ai pe ao o mai fita ma whaingata o le ola whaaftai la upu whaaftai lo lofa e te whangai nai pēa i mātou e nai a maua le malosi ma le ola whale anganga tu mo mai o mātou lunga o manei lunga o vailoa ma Samoa ma lau whanau le lalonga uma ma le fua ngā wau le manuia le file mua lau fio le atua le tama le lofa e silisili ese o Yesu Kiriso lo mātou ali ma le whaola ma futa ina pēi mātou e lau fio anganga pa ia nei ma so uma se ia o le whaavavau lama Silene olanga a ole nei ua vala au ina oe e o valota ua leo mamoe musue fo ia tumaletangi mana tua ainga olo fatali ua vala auina nei oele tupu ile langi ola upenina oela upele tasi Siano e whaamaoni Whaatinga ina pua ngase iyo o ile oti Mapui tunga mauma mea tinga ai oli E tawi ile langi o no oi ai lo tanu Tumaletangi mana tua ainga olo fatali ua vala auina nei
suele moanga sa ili le vau sa ili le pofa kali kali au fi fa longo absoleo Fumo mama pau ngai yo langa ele kumau anga hope anga kama fuka yo le fava mau moi mala I kuma mau moi mikinga fa wa wa o mai lo woki au ngai lo sa fungala au ia ia so kali o aso foi bokali yo eleli o le kalima o le pule o aso marka ka fo o aso marka ka mo lo foi manga pekale kai mi langa vala au mo ka ko Wanga sort foi au le langi o ko foi makali walu I foi lai le sami awe kuma mau I kange wa saule musu wa abela upele ele no ase owe oh yawe in the future we want to see I see ola ola ukai mange pele loko Falongo absoleo Sue le moanga sa ili le vau sa ili le pofa kali kali au Kafi falongo absoleo Vai au ke kangi ngopo anga silio lo le langi au ke kangi Unga mafukia ngola fuai au ke kangi Koe mafuka ia I le kaimi au ke kangi Mawala au Yesu o yo le kali Se konge minguke o ikulao no bola ole okele lo e kaua awu ke nga uli o spend time with family and myself makua awu ele lo e ka wo ke Say le pofa kali kali au Fifa longo absoleo
Ato mai timunga mai ia ole langi. O te lenga te pepepe o te tani. Fia e ola upenina tangata. Le mea lofa sa au mai irunga. Ua e toi mo atu ngua umane lango na tutu I matinga. Ai se a e ua onwi numai ai ilelei I ua o ona. Ia ilo se vai kofo e tine ai olene fangata. Ai o te ono sai pia malelo totele e wile pia va ai tasia wile pele yo yo te noa e a ole fa aola anuia ola angelu ato mai timbunga mai ia ole lani o te lenga te pepepe o te tani awa uai ai apu angelu lau te leo mai a te au I te mi uma o savali o te sa ili oi le pele I au mapo e ui ua e ala o te fia whaalongo tasi I soleo ma opo ia te oe leo te ala e pei o se miti a o umoe lo fatu sa malepe ina ua o ilo te leto e va aia oe ia so uma e le ano amai o se failo o te ilo ai Olo o e ai pema Oile nei taimi ato Ai o te ono sai pema lelo totele E wile piava ai tasia Oile pele Yo yo te noa e a ole fa aola Anuia oila angelu Ato mai timbunga mai ia ole lani O te lenga te pepepe o te tani Awa uai ai apu angelu lau te leo mai a te au I te ni uma o savali A whaifoni le la ilona no foanga Pongi sai uma ole nei foanga Ele umio na mo atu mai le vani mo limo ai te fo I mai o ia malama mai ma wote anga whapenga le kako nei malanga e I malama o mea I le pala kusope eke maua o le poko ma le oa kau ke kau whaifango uma I le ala ele ai o se mamapa wa o na o le lale tino ia manino e ai o le anganga na foa I ele e lilo le ola e whaambabau o lo makaui o lo whakali mai mo e ma use tilia a wale tangi I nura pepe tele I sola na foa I mai e ia mawhafoi oe I a au o le whaola whaalolo au apa au ma e kakalo mai e mangu ia le ngei folaunga ma ki finga finau I ai e ui lawanga e savali I le vanu o le atale oti e tele pepe I se me e tasi a wa o lona la au ma lona to o to e whana la pangilu I no raru ia o I le langi Te ono sai pia malelo totele E le pia va ai tasia Oile pele Yo yo te ngoa e a ole fa aola Anuvia ola angelu Ato mai timbunga mai ia ole lani O te lenga te pepepe o te tani Awa uai ai apu angelu lau te leo mai a te au I te ni uma o savali Ato mai timbunga mai ia ole lani O te lenga te pepepe o te tani Awa uai ai
lula te leo mai a te au I tani uma o savali Venga.
Na foi na mai le li wa ve sei na foi le li ia fa manuina le suafa o le li le o tie o fea o iai lo manu malo le o tie o fea o iai lo tui au ai te fefe o au le mo mua ma le mulimuli o le ola nei lama sa o woti fa uta foi o te ola e fa babau lava o ia te au foi ki o le oti ma se oli. Awa ono le pule tonu o le atua ilona alofa tu no tele wa veina tuai ia te ia le nganga o lana au ona le tina ia ama. O le au tatou tu ina tuai lona tino i le tunga mau o le ele o le lefu ma le fuefu i le fuefu. Tātou te talitonu ma le matua mautinoa, ma le whamoe moi le toe tu mai le ola whavavau, ono lo tātou li o Yesu ki riso. O le na te liua o tātou nei tino o le anga, ina ia whaia e whātatau lo na tino mātango fie. Le tusa ma le mana na te mawhaia, o na whātoila loina ai o mea uma ia te ia lama. Le ke risoe oe o le tupu mamalu oe o le alo e whamamau o le tama na e manu malo i le tinga o le oti o na whaavanoina le oe o le malo le langi mo tangata whātua o malama amuia e woti o le lii a mata nei lama nei ona po o le lama ua whetalai mai ai le nganga. Ina ia latou malo lo ia latou ngā luenga ti ngā. A wafo yo latou ngā luenga e muli a te i latou. O ana au na foi latou te au na ia te ia. Latou te vava ai atu foi o na fonga. E iai foi o latou muaulu lo na suafa. Le tatou pese le pese fa mavae lau kirsiano. Se le maliu lo wala pele o Yesu ke riso na fato ila loina ile oti malo na malo longa ile oli o sanga na fa pa ina i tunga mau tunga pa ia malo na to tu mamalu au mai ile ola male ola tali le mala malama ma to te ole atu ye tali mai la ma to fa tai le lava no le na manu malo ile oti male tunga mau
Na ia saunia mo I mātou mai lantou uma o e moi lo na suafa. Ia tau fia I mātou le mafutanga whawawau fatasi mai lantou uma o e lo sia mea la o fio I le langi. Ina ia fatasi ai mātou mai o le toe tū ma le ola. O leo lo soifo pea. Ma o lo pule au fatasi ma la o fio ma le ngang pa ia. O le tua tō tasi e whawawau. E le ai se ngā taanga. Amen. Ia fatasi pea Yesu ma o e tausia te o e mau pea. File mu foi mai le tua lo siri lava I mea uma e manatu iai. Leo ina yo tau loto atoa mau tau mafau I le poto ma le lofa o le tua. Malonalo Yesu ke riso lo tato wali. I le manuia o le tua le tama ma le alo ma le nganga pa ia. Ia tau pe lava Yesu uma e le au noa. Amen. Manuia lang malanga tina. Ale kai uku mau so maku leo me la fu po sabini walo pa walo ni ya pero leo fai ma fo ka mori ko fa ora nga so ifua ya fa pepoi wo fa kula mo fa ko mo ni ai mo le ko ya fa fa tele la so pa pa sa winga da ka yoro wo fa ngi ya so mai na mar ka ya wo fa mo rai fi fa ko mai rai vai lo ngai e o mali a kalinga e wharongo. Karo ngei kua ka kuainga, e mau a kiri ko wha. Ko wha sa ni nganga wale kua mang whiau. Aro resa maku kala, se aku rei ni mau kalea. Ya wale whama ingo wako kufuang muni yasu manang parar. Au fai ngā rem, yang kako pada whengai yang berang whanor. Arong ka ba? Arong ka ba? Bakit nakukulit mo? Bangon iba. Bakit yung wala ko lang?
Puma kamari ringa kai fali. O fa pea le wa pau ko au ma fu man. Afa kama sori foi kupu ma kamari ko ma oka ma ko lao. O fa pea le wa lingo le funga ki wa pau ko aba. Ai o kare so poi ala le pai fu langa pe ba vai ngai pulok. O pai ni le pai ba. Te o ke o ko fori si ura ugiu mo folau le pasakele lea. Ua mua ngau whakurau pa ia mali malu le moka. E whai kao lo sua i lau sunga le kai kai. E lau whai ngaluenga ko kofi a lea kua. O ufia ka lele whai pa ia mama malu o Samoa. Whai kao alo whaku. O velo le whala u wha au ngasi. O ngau wha pea lea. O le a whako inga sau kala. O le a whailo leo ma sui ma whonga kau moli. Whioi o le kala le lei lea maisa le ngai kua le ainga. Moli aku na maka ua nganga le whawhikai kele. Lau sunga le kai kai ma lau ova. Mai lava le whanga enga le kai a ua sola se pa ia mai lau whungua ngai vaenga le asa. Maka ua whawhikai lo kou ngā luenga.
Walu le aso lo ko lo ia mo ko fa ngasi lo ko ngapa kia. Ya wa ko sa ngingor ki ngale. Mga kulea. O pa ia mama malu sa mo. Yo ngai ku fa. O le aka oko a fa vale pa masuru o fa ka fola. Le ko yo isle mai. A ole so mo le fa mo moi. Ya pe a ngo fa ya. O fia ka ukala. A langa wa lo fa. Mo fa pele. O le ma ko kam fa ya. Me alo ka ama. Patamari ya kia. Me alo ka ama. Patamari. Me alo fa ama wa so ka mo mo. Ya lau sunga. Kai ngele. Ya ole me alo fa ka wa le ki nga. Wa kamali ile ole ake ak. O nga ba lo nga mo sa mo ke unga ba ka ngofi ma sangal fa sa mo. Ya le la par la wak. Somres. Sua kal sua dua poso pi supo. O fika ya kun mangi ke kamali. Por kai 5 pusai. Ole me alofa le ama e 5 ate kala. Lau sungal kai ngele. Kol me alofa le ama ya ke ol kama fa le ngang. 5 afe kala. Abi ko fala, ola ko fala. Te ola ko fala. Lau sungal kai saging. Ya, lela la kulele. Ole Paulo mai iba le fakasa. Sa fa alo mai sa. Ya. Alo fa alo mai ko. Kala ko fa mai Paulo mai iba. Le ulo iba. Ya le kale se iba. Sa fa alo mai. E le sa ko fa alo mai makakala le wafa. Sa ko fa il mo ko fa fe ngai ngai mai so ka pau. Lo ko fa le. Fa ngele. Fa ngele. Tau sunga ngele ia fa pe lava. Les kai mi wailu mo les kai mo ku. No ko fa le. Lau sunga kai sa winga lau sunga ngele. E fa balu duaku e dua ko fa ke mai Paul. Ya. Le fa casa iva. Ma le fa casa iva. Le la fa wa. Kango mai 5 fele mai iva. Mai ke Fa kasi ai ba. Kalau fa ma fa le fia sa me el ka ko sui. 5 fe kala. Mai de pa de siva. Ya. Le la va para la mai iva. Kale si ba lo si iva. Ol Paulo le al kuia sapali. Paulo kumiem sapali fa lo mai ko. Yo le voi sa fa lo mai ya. Ai ngai ur ko ngia mai seo. Sa la ko ba lo mai ko sapali. Le voi lo ko fa le. Ya, kasi ai male, pensingi lo kavali. Fe kala mai kongia ma sapali. Ela la kumafkanga kinga. Nga kala ria mafka. Na falo mai e fakasa iva. Ole ko fale al mafkanga kinga, la ko me alo per mafkanga ruta. Ya fa o per ma ko kala. Lau sungal farku ruta. Ole foi sa fa lo mai le fakasa iva. Ya la mafkanga kinga ya. Ko fale. Lea ngamomori mai ai. Male la ko wase kala. Ase kala mai fakasa iva. Ya, le foi ngamomori mai. Mafkanga kinga le fakasa iva. Afe kala ke kus. Ya. Ole me alo fale ama. Ele mafkanga kinga. Elima se lau kala. Kinga kako. Kinga ya. Ya. Anu ya ngamarang mafkanga. Lau sungal farkua ruta. Le yo paua le ole bang kangkang ye se ma ko kinga le i ulong soi fua. Ya ma ko ka penganga lava se me alo fa mo er kinga fale ngang. Lau mafkanga ya le la ke aku le 5 se lau kala. Mai.
ma le povila le ave le mafukanga lali ya povila moli aku bangu palangi lea bo oi falkua mal mafukanga mai le ia ke le fai tesi le sa ngale mai le fai tesi se fa ke bo mua me ya ma me alofa le ama le fai tesi dua se la kala sa ya le paia man mamalu ka ko ngaruenga fa le fai pesi ya pa ma lor fa yor faiva nge yas fa kai lo ko lang pesi o ma fanga ai la nge o fa pele ya le alofa le al kausi ya ma mo ka ko ngaruenga ya ave kom lua se lau kala Malia. Ya, maar se fulu pusai. Joshua. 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 Ya, le nang ada wa ba. Kaya kun me alofa nga ya Joshua. Joshua pa mo. Ya, masih lau kala me alofa am. Joshua. Ya lau sungal ko inga Joshua. Lima pusapa. Le me alofa fa kauva ale kinga ya ama mo lau sungal mal pakua. Lima se lau kala. Ya fa kasi pusai ai lima. Na fa alo mai foi iba ya Joshua. Ya le foi sanga le mai ma fa alo mai le fa kasa iva mo lau sungal ko inga. Sungal Joshua. Ya lau ko fa le la ke a ya fa kasi ai mal pensing yo lo sa ma ke mai fo ya iva e kasi malos lima se lau kala E foi sa fa alo mai ai ia ia. Ya ya kongoa ya konga suara ya ko fala ya marco fala ko fala Paulo yo le foi sa fa lo mai le Paulo yo kongia mo la sunga la va Joshua lo ko fala ya mo ya ko seling pa ia le vai le faka vai le Paulo iba Samsung por me alofa le ama lima se la kala ya Samsung la sunga Samsungi ya me alofa le kinga ya ama mo la sunga mal fakua lima se la kala kasi ma pai ai fulu ke aka ole sosangi fele ai vai a Samsung ila ko pala Paya lupa boleh bayar laku. Ya. Lang pe yang o fayaku. Ole kalesia balos. Iva. Le fo inga fa lo mai lo sung Samsung. La ko fa le. Kasi malang je kusi dia. Ya fa kasi ai male. Pengsing yo sa lima sa lau kala. Ya, umumnya na. Balik kusi dia. Ya Samsung. Ya Samsung ya le fo inga fa lo mai ya le Paulo yo kongia la mo ko polu mo la sunga. Ya la ko fa le am ke ak. La sunga Samsung. Ya fa kasi male. La ba fang le fiafi. Lima sa lau. Ya como ya hoy fue de otro. Ole me alofa le ya Paulo. Maya ama. Ya la sunga le ya Kongo. Paulo. Ya o fai me alofa aku ma ko kinga ya ama. Lima se lau va kasi pusaia. Ngalo fai iba. Ya, ele fanga lo inga la va le kalesia malosi iva la sunga ki Kongo. Na. No ko fa le. Ya mari lima se lau le on ke kusinga maje. Ya pa kasi ai mo le pensing yo lo sa le lima se lau kala. Ba penga ko ya ko ya le ko ngire. Ya, le fo inga fa lo mai le Paulo mai polu yun kongia la sunga. Ya, lima se lau kala pa kasi mo ko fa le. Ya, si hoy si ve ya. Tak. Ya sau tak. Ya lupa le apa ya tak lima se lau mo sa apa. Ya, la sunga taki. Ya me lo fa pa kau ba le ma ko kinga la sunga. Ma fa ko. Lima se lau kala. Pa kasi mo pusa pa yang au ke ak. Iva po.
le foi sa fa lo mai foi le kale me sia malo si iva mo lo sunga lo ko fa le ola ya kasi malo lo ke kusi lima sa lau kala ya o ko ia foi lau le au ma fola man fa lo mai ur ko ngia mo lo sunga e o e lau ke kuse kon se lau kala ya pa kasi malau ko fa le ya la fakia pia me da inga ya o susangi ya dan le fakia pia le o me alu foi nga ya susangi nga bai iba ya me alu fa o sunga ya o susangi ele o mo fai ngo fa ngalo inga le kalesia iba lo ko nga pakia mo lo ia ko le kalesia le nga o le kalesia ba lo se fa ka sai ko sa mo sifo au mai au ngawe salaki ya me alo fale ama ya sunga dua se lauka la ya kasi usai ia so soangi mai fo iba ya le fo inga au ma folo mai fo iba ma so soangi mai le kalesi ba lo si mo lo sunga ko se lau mar ko fa ko se lauka la ke kusi mar mo lo ko fa le ke ole so soangi le mo ya la sunga ka fa po fa ya ka fa po fa o le pensingi le lo sa me fa ma me lo fa tinga wa ba mo lo sunga lo se lau pa kasi ma pa ya sa ya ya iba fo le nga mar ko se lau ma ya va pe fo yo nga le mai le pa ka sa iba mo lo sunga ya le we lo ko fa le ya mar ke kusi u ko lo sa nga le fiaf Kafa. Ko le mo le. Ano bo le mo. Ya. La sunga le mo, la pasa. O me alo fa ka wa fo ile ki nga ya ma mo la sunga. Dua se lau pa kasi mo pusa ia ia. Ya, oi na fa. Fa pe fo yo nga le mai ba. Ya nga o ke ha ku lo ke kusimba, lo ko fa. Ya, fat ko fa le ko nga. Lau sunga le ka lau. E bongi lava o babau lugar le ko vingi o le ngodua ya e langa ke lo ku lava ka ko malu lo to so ka wa ka ko fa fe nga ya wa fa pele la ko fa le ke a ya fa kasi e mara kasi ai mara pensingi o lo sa limba se lau kala por ya ko pusai anga ko ya Jangan la se feo fo se pulon na ko mai ko na mapi kana mo seki mas ngare concept ya fa pe lava fa vor nga kai fali e kai mi wa kai so ka kopel foi ya pega nga lo kasi ya foi le fa mo se ba o se pulon na ko fale o no na ko ya oi ya la sunga Paulo ali na se na de polomi le kau pa ya la ko fale pa kasi ai malau ke kusi lima se lau kala ya kalau pauso le kolu ko pusa pai o si ke ya ba ko se na kala ya la sunga va foki kau langa soifu al ka ko ngu yu mai malua ya kalau pase se le ko se lau ya kasi mo pusa pai ai ya pe ya se singe misi
vai ki nga da foi pis la ko mele nga mai nga ko araila me an formo ya la ya ma ngam tom la foi pis ni ma shala kala ya le pai ai mal malu ka ko foi pis fa kai kele amor nga lu ngal nge yaso e yo le awa makafi la po ngisa nge ya inga e o mau fo ma fanga mai le li fa kai ko nga lu nga ka pele o le me alofa le fai fe au mo long for ko ya ton malenga por ka ko nga lu nga lima se lau ka la ma ka ule si la ko mafkang ya le balasho Paro fa ku fa ngase. La ko nga ruenga le mai se pa ia mal balu ka ko nga ruenga fa la ko pes. Ya ko fa pe le. La ke aku ko loko ka ma fa le was fa si nga malos. Wal foi le as. La ko nga ruenga. Ya ma ka pro pes. Ka kasi ai mal ka ko foi pes. Ia ko fa pe le sa ma ko upu. E ua fia nga fai kolo. E a le fala vela. E ua popo ua ao fai fe au ai mai se feo i ngai ai. E pa ia malu ka mama kua ia mai. Pa malu ruak. A fai wale soro kiki pele au ro pale sa kaum fanya. E ole akua pulpule te kele nga ke fa kukumbu. Ma fo ai le sosia. Pa ia ole au fai ngā ruenga, mai se ka ko ngā ruenga whala wai pesi. Ole maka u kalo. Pa ia ole au fai ngā ruenga, lau sunga kai kai mo lau au wa. Ia wha furu moi langi ko wha wale kua. Maua lau ko wha na ia maua ni nganga se kele. Wāre ka ku ngopi ai ai kongo ngeyu. Pa ole kua malang kala lei. Pa ole wha kau tangai. Pai lau ngai a so soangi fo i sunga ia lia wa. Ba wal malo rosi ka ko ngal wena fa la van ma ko ko wi ala so wa fa malo fe kalai mai ele fa ya kuwa se kala ko nga vai e fa ma fonga ka mo moli o wal ma kale e mo muango fa kulo sua fa mai ma le pai o lo ko wainga langele o ke karikong ko nga fu e ke kiu sua fa makafa ai a olo nga fa pesa nga isa nga ula bale au fa nga ruenga le ku o me nga kai me aku ole aven me maulu nga la fa ka nga maka fa nge ya so malo fe kalai o ke mangaku kari kongu le langona o lele au ku moe aku le kaukai o sulu ai ngai foi pai le sulunga e sili ofe le silinga ua maape kai fofola ai moanga le kai susue ma fua sea fa fikaya nga le lofa male anga le leo le kua ile aso ngai wa e kau fikalai fo ile ku la o sola ma kau fa ngape la fa kau kanga wa fina ngalo lofa ngai ku or ka ko ainga malo ko ainga li ma paolo manga wala u fa ngaluenga ai o ke ka waku maka fa ngai fa fonga pa i ora ingari por ngaluenga kamaya ele ore pale ali tal sa kaulo ke liso ma fuanga nga o nga manga kule maka fa pange la fikala nga ba la se fa se kala u nga vaya se mo moni ko fa la u fa ngaluenga le fa fe le wo ku kai o ko ki unga ma ko fa lolong fa fe kai kele lo ko fa kupu lo ko fa kamali le wa lo ko fa lo alo mole ngaka ile suwa ko le sunga ya engele or kai kai or fa mo ma sa nginga or ngai yasu male au fa nga ruenga ko kongo vai lo ale fu ka ko au fa kasi ai male sunga fa fe ngai nga wa fa suwa au maswafa malu ya sakala fa fe ngai nga fo ile lai ku or ko vinge wa le kau fa singa male lala makwakala ai kai nganga se rupe fa le le ka ko wala wa o mai malua fa fe kai kele e manga kuai lo loko kala le maoko le lilu mayava ngai fa le lo fa pe ale lilu mayava ila nga au kau kua sa ar faiva se fili se ia se kau mafa le au sa
Ya. Pe mai lo mai ava. Fa ile pou. Fa ile pou malo. Nga ya. Ka fa. Ya, saula ia. Wa fa lo longa ia. Fa pe kai kele. Wa ko fa ile pou malo. Se fa ka ma faria le au fa nga luenga le kua. Ala kala po e fa ile aba nga ia fuku le moko ku mangua. Se wa ko ka lalo a se fa. Ai alunga le au fa nga luenga le kua. Pausa ma ko kala. Fa fe kai le sunga fa fe nga. Suli ma fe o yo lo ko ai ngari. Fa kai lo ko fa kupu. E o lava ile kale sia I bar ko vingi o ngaru lu ai lo ka ulanga soifu ale. Susu o le fa nga luenga. O Paolo mangafa le wa au le falo alo o le ngaka I se lengi o kau maf wa kakala le ia wafa kakala le konga o mo nga lafo fa manguia le akua mo fa kukumu le akua le sosia wa fa ngau ngau o ngau lo ko sila le akua mala nga luenga io sa ma ko kala le ia ngale le akua mau la fa ko kanga mai mau spina ngalo lo ko ai nga soi fu ala le ka ma kua ia mai ai kai ngange mau ko fa le sungar fa la kusel maka nga luenga mar par kua soi fu ala le fa ngole ola nyo ma ko manga au nga mavai malima warka ko mafkanga nga luenga le kua soi fu ma manuel o ko ka pa fu ala vai lo suat vai lo skuli o vali o vai nga u ba kula nga u ba ka kala yai pa kele pe a fa u malia le papa nya fa peso ma ko vam kalanga nga o lesa e so ngir ko inga o le me alofa le ma vai nga mo lo sungara lo ko fa tai ya la iloa kasi ai mala ma fa fanga le fia fa bien balor ka ko si lima se lau kala bai to pa ya ku fo ya ke or ka mai le fa pe nga mangilo ko ya mangilo pa kai kele lau fa lau pule le Wait, do wakil fa kasi ba yan? Wala, may inalis. Oros. Yo ba ko upu uma nga ngal fa lor mo ngela so aro ka live ka fa para nele tuo me sa pereng Pulo na web na ko mal Tolong jangan buat nanti oi jangan oi nanti kalau pada lutus terjual bekas dia umum saluatu dan sungai Jawa dan kue sedangnya yang kerabat yang sumatu lengon ada kerabatnya yang masuk sumatu pernah pasal lain dengan pastai pasal lo tu maaf lo tu wang lagi le tua por tele ya o ya lava se patriat kalkulasi sosial familiar lo tu wang lagi ono le tu sila ile tua lain tak jangan Apunua le sokua le mami tua yang ono yang mai o foi ola ulei le sungai le konga kanga wen le
nana foi wa pe mai ngam tua na ku ta tu na wer wa ko yo lo tu ai ma mai se ko yo bolo sa tu se mai lo la tu wa ngal le ya ye ye tua na le pa mu stala ya wa si na pe foi mai ya tu ai na tu pa pe mai na ya kalau mau itu boleh ada kamu apa ya ya saya nama saya itu belakang saya jadi waktu bapean itu sama lek kalau mana boleh ya satu kamu apa ya ya sudah berdoa itu yo tu ai yang berdoa ima sama baik ya waktu ini malam baik ya benar satu besi patas besi kuliah pakai tulunga Mantou le lope sili male ato toa yo kamau ainga u fasoa le ngata ile tino male mafu pau sili ayo au me alofa lilo fale anga matou te fafu tai ai le tua lo wanga le mai se poio lo pa mafa pana mai ai matou e tuaso po sa so matou te kalo tamai Awal ni ay matol, awal lama. Ay cuma waktu dah tio. Lebih ingat mereka malu. Orang orang lofa malu famau. Kalau matol tertalu. Ya apa menwia itu mai, ya mai menperiau ayu. Aku orang cara lelai, aku bina, orang mengah. We matu ayo lama ipana. Mato wanga le leila o nga wenga mai mato kuma sa ko lasio monvia o sociala e te kina ngaloan kai te ina I mato te taimi o le yas mai se pollo la yatu le fai ungo le ba yas ka nia fa le nganga I mato mo no sa ta ya apena ina I mato lo la bangang ia Matou te o ai male mauti noa. Matou raba o tangata o ka mani ai. O ka mama ma ka poleina I toto ko ia o Yesu ke viso ro matou o. Mea o pa le tonu na matou ka penanga. So sa matou au o na. Pale mai o ro. E te ka mangalo matou o. O te talo male o lero. Ya lama ya Yesu ke viso lo mato ni mal paal. Ahora me voy a mal file mola o file tu le tama. E lo fa sisi Yesu ke viso lo mato ni mal paala. Ma tanga ma fa mala fio ngang. Ye tu mo pele yo mato
Mai loa ma Samoa ma lau whanau le lau langi. E whamamau la. Amen. Tai. Mau boleh mungkin membaki dia yang berkuasa dia. Put it on.